dobry, dzień dobry. Ja się jeszcze ogarniam. Słuchajcie, lecą ze mnie włosy, bo wpadłam rzutem na taśmę do pracowni. Prosto z drogi praktycznie. O, muszę jeszcze włosy upiąć, wiecie? Dzień dobry, dzień dobry. Ja już czekam. Ja też już czekam, lecz aktywnie. O, cześć Joasiu, cześć Kasiu, cześć Mandy. Witaj Beatko. Wybaczcie, jeszcze się ogarnę trochę. Popatrzymy tu na obraz, bo znowu mi słoneczko mocno świeci w okno i musiałam zaciągnąć roletki. Więc trochę sobie podokręcamy. Zobaczcie, dzisiaj rano kto był na kawie i mówił, że mam długie włosy, bo właśnie wróciłam z drogi. Takie już mam długie. O, tu widać? Bardzo długie. Więc teraz się upinam dopiero, bo wpadłam rzutem na taśmę, słuchajcie, prosto z trasy, więc szybko zanim popodłączałam wszystko, poprzesuwałam, wiecie, o teraz lepiej, te laptopy. Najpierw podłączam, jeszcze szukałam okularów. Jeszcze to sobie je muszę wyczyścić trochę, to się poschodzimy. Nie wiem, czy nie jest za ciemny ekran, zaraz sobie sprawdzę w telefonie. Teraz tam wejdę i będę Was witać. Ale mam brudne brille. Kurczę, czyszczę. A, jeszcze mamy czas, a ja tak na szybko, słuchajcie, czemu ja myślałam, że już jest sobie... Nie wiem, jak to się wydarzyło. Powiadomienie przyszło, że mam live'a. Ja sobie zaraz zerknę, jak to tam wygląda. Na tym podglądzie. Asia prowadzi na żywo. O, widzę, że Was tu troszkę przybyło. No całkiem fajny jest ten obraz, całkiem jasny, bo ja bym też chciała, żeby było tu rany. Ale słuchajcie, jestem zasapana jak koń po westernie. Urządzenie do przechwytywania wideo. To jest nasze, prawda? Nie dźwięku, tylko wideo. To zaraz sobie spróbujemy troszeczkę podkręcić. Dobra. A już tam potem słoneczko zachodzi bardziej, to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra. Już wskakuję. O, już jest. Ale już Was tu. A ja się będę witać. O, jest teraz jaśniej. Chyba jest lepiej, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dzień dobry i hello. Aha, tu się widać. Cześć Maju, witaj. Witaj Kingusiu. Witam Cię Paulo. Witam ponownie Marcelinkę. Marlenkę. No, słuchajcie, ja te włosy, wiecie, jeszcze biegłam szybko. Tak się zasapałam, zanim ja muszę przenosić laptop, wiecie, pociągać kable, bo chowam go pod stół, ten laptop, żeby nie huczał, żeby było przyjemnie pracować i tak. A, witaj Monisiu. Cześć Ewciu. O, jest dobra, już teraz już wiem to na bank, że będzie jasno, chyba w miarę. Dobra. Więc już tak zostawiamy. Ja się muszę ogarnąć. I czytamy. Jak fryzurka to wielkie słowo. Cześć Ewuń, artystyczny. Aha, czekajcie. Witaj Patrycja, ja tylko się witam, bo idę spać przed nocką. To spokojnej pracy też życzę przy okazji Patrycja. Hej dziewczyny, witaj Emily. Witam Henryczko, witaj ponownie popołudniową porą. Już macie chyba mnie dość rano, po południu. Kika, oj, tu będę miała problem, muszę to zaraz, słuchajcie, szybciutko sobie wrzucę na tłumacza, choć pewnie może ktoś potrafi ładnie się wypowiedzieć w języku, którego mi nie jest portugalski wykryty. Czy jeszcze mogę jedno napisy do swoich filmów, włączyć opcję YouTube podczas publikowania. Ojku. Słuchajcie, włączam to, a to wiecie, nie wiem o co chodzi z tymi napisami. My nie mamy języka polskiego, nie tłumaczy. Są napisy, które trzeba sobie ewentualnie skopiować i wrzucić do translatora. Automatycznie chyba nie tłumaczy YouTube, jeżeli chodzi o język polski. Współczuję, ja źle znosiłam nocki, a kiedyś pracowałam tak. Dzień dobry Natalia. Witaj Anetko.
Witaj Kasiu. Nie wiem, słuchajcie, czy można. Napisy niedostępne. Ja nie mogę, nie mam opcji tutaj włączyć teraz napisów. Jeżeli ktoś potrafi w języku portugalskim, no to może przetłumaczyć. Witaj Ula. Ja też kiepsko je znoszę, ale pracować trzeba, kredyt sam się... No, tak to jest. Witaj Dorotko ponownie. Kasia podarowała pakiet Ewie, także Ewa, skakuj i korzystaj. Kasiu, bardzo dziękuję za podarowanie pakietu. Muszę jeszcze wyciszyć sobie. Witam wszystkich. Witaj Grażynko, witaj Agnieszko. Co to za perełki leżą na Twym biurku? Perełki. W sensie chodzi Ci o... Perełek w sumie żadnych nie mam. Aha, bo tutaj nie widać, a ja tak sobie to muszę tu przesunąć, żeby było lepiej widać. Zaraz tu będę mówić, co mam i będziemy działać. Oj, nocki dają popalić. Ja na szczęście pracuję co czwartą nockę po 12 godzin. No, na pewno potem trudno się jest ogarnąć. Kochani, dzisiaj sobie jedziemy z ateciakami. Będzie mi miło za każdego kciuka, no bo wiadomo, że to wtedy te filmy są jakieś bardziej tam lepiej traktowane przez YouTube'a. Ja zawsze staram się, słuchajcie, nawet jak nie mam jakoś tak możliwości wszystkiego komentowania, to zawsze zostawiam kciuki pod filmami. To jest naprawdę ogromna pomoc do każdego, kto tworzy i jest tutaj na YouTubie, więc z góry bardzo Wam dziękuję za wszystkie kciukaski. Dobra, kochani, trochę się tutaj dzieje. Ja już wszystko Wam opowiadam. Ja sobie tu troszeczkę odsuwam jeszcze, żeby przełożyć te rzeczy na tą stronę, a to przesunąć tutaj. Ja troszeczkę rano na grupie już pokazywałam, co będziemy sobie dzisiaj robić, a będziemy robili, słuchajcie, ateciaki na zlot w Łodzi. Wy na Biglu, tam na stronie, no kurczę, mam tak ten okular tutaj, przepraszam Was, na stronie organizatora, tam zlotu łódzkiego na Biglu macie też do pobrania, bo dziewczyny przygotowały świetne te plecki na ATC, te tylne części, więc możecie sobie pobrać takie z ZOO. O, ja je mam tutaj przy sobie. Natomiast ja mam plecki też swoje, w związku z tym, że mam tutaj też taki małą niespodzianeczkę dla tych, którzy otrzymają, na razie tu przykryję, chociaż to myślę, że to zrobiłam sobie sama swoje, a papierki, a ja przeczytałam perełki, Boziu kochany, słuchajcie, ja już jestem ślepa. Takie miałam te okulary brudne, że nie widziałam, ale masz ładne plecki do tych ATC. No tak sobie zrobiłam sama, ściągam jajko, nosek mi łaskocze. Witaj Alicja. Alicja, masz fajne nazwisko, ale cudnie piękne połączenie kolorów. Cześć wszystkim. Witaj Aniu. Także kochani, parę słów, tak na szybciutko. Ja przygotowałam sobie wstępnie już bazę, czyli ten, wiecie, ten spód basicowy. Ja będę robiła 30 ateciaków. Mam ten spód, czyli bazę, na której wszystko będzie siedzieć. Mam też tutaj te... I ona ma, słuchajcie, taki ateciak ma bazę 8,9, 6,3. Dalej podcinałam sobie już też te takie, wiecie, bazowe, kolejne, żeby takie fajne podbicie było. I to są takie miętowe tła. I on ma rozmiar 8,6 na 6 cm. I kolejny, ten różowy, ja gdzieś ich miałam jeszcze docięte, ma 8,2 i 5 i 6. I to jest tutaj góra. On jest przeradełkowany. Ja, słuchajcie, no niestety, ale tak jak już też mówiłam rano na naszej grupie inspiracyjnej, musiałam sobie to przygotować, bo to byśmy nie dali rady tutaj zrobić w ciągu, nie wiem, godziny, 2-3, tylko zajęłoby to dużo więcej czasu. Nie wiem, czy byśmy całą noc tutaj, znaczy przesadziłam całą noc, ale powypychać. Ja się posłużyłam taką foremką, to jest chyba, ja już nie pamiętam, czy to nie jest z Marty. Tak, to jest foremka taka starą, mam
z Marty Stewart. Wycisnęłam sobie takie wyciski z masy na tej foremce. One leżały mi tutaj chyba z 2 dni, aż to wszystko tak porządnie wyschło. Potem sobie tylko nakleiłam właśnie na te najmniejsze elementy i wszystkie smarowałam gesso białym, czyli cała rameczka jest, żeby ona potem, wiecie, nie zżółciła się z upływem czasu. Jest cała, wiecie, białym gesso. Wszystkie te rameczki mam pokryte białym gesso i też tak widzicie, powyjeżdżałam na zewnątrz to celowo, żeby trochę tego białego było takie, jak będę potem tam chlapać, żeby to było takie bardziej widoczne. Ja już mam tu opisane, jak ktoś chciałby wiedzieć te rozmiary, żeby one były widoczne, także ja tak sobie to już przygotowałam. To jest rozmiar tej bazy różowej, na której będę tworzyć, to jest rozmiar tego tutaj miętuska, a to tego różowego na górze. Ja, słuchajcie, skorzystałam z tych wiosennych takich uzupełniających elementów, z bloczków uzupełniających Mintaja z kolekcji Spring is Here. Ja ich mam dosyć sporo, więc tutaj akurat mi się tak fajnie sprawdziły. Natomiast same te motylki wycięte są z elementów do wycinania kolekcji Today od Lemoncraft. Taki sobie zrobiłam totalny miks. Te naklejeczki na tyłki też, bo tam jest też rabacik dla osób, które ATC dostaną, więc to też, wiecie, no musiałam sobie to wcześniej przygotować wszystko i dlatego nie korzystałam z tego zlotowego, takiego typowego, bo miałam tam do przemycenia swoje elementy. Dalej, co mam? Słuchajcie, mam właśnie powycinane motylki, mam też różne takie, wiecie, gałązeczki wykrojnikowe, które mi tutaj najbardziej jakoś spasiły, bo chcę też tam coś podłożyć, żeby to nie było ten motyl na takim gołym zupełnie tle. No i to, co będę też robić, to troszkę sobie użyję Wax Past, czyli takiej pasty metalicznej o kolorze Rose Gold i ta pasta jest z Pent Artu. Można sobie podkręcić to tą pastą, wcale nie trzeba. Mogłam sobie wziąć rękawiczkę, żeby to, no myślę, że palcem to będzie lepsze takie wyczucie. Cześć Klaudia, dziękuję. Cześć Teju. Jadę autem i nie dowierzam, że ja dostałam wspieranie. Ewa, tylko nie walnij gdzieś, spokojnie. Witaj Iwunia. A ile ateciaczków robisz? Ja mam przygotowane na 30 ateciaków materiałów. Witaj Zdzisławko. Ło, ile tego super. No 30. Cześć Kasieńko. Mam też tu, słuchajcie, taśmę dwustronną, bo na niej będę sobie podnosić. Będziemy chlapać sobie farbami. Ja mam złote z ganzajtami. Wszystkie można, wiecie, akwarelowe wykorzystać. I mam też koloreksa białego. Jakoś tam będziemy sobie chlapać. Ja tutaj próbowałam chlapać na różowo i nie podoba mi się tak do końca ten efekt, bo on się tak nie odróżnia bardzo. Myślę, że te bielsze chlapania dają nam taki fajniejszy efekt i będą lepiej widoczne na tej karteczce, więc słuchajcie, możemy sobie pogadać. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pytania związane ze zlotami, bo rano też tam na grupie była dyskusja, bo było wiele obaw o to, więc możecie śmiało, słuchajcie, pytać, możemy sobie porozmawiać. Ja tutaj zostawiam ten opis, zostawię też sobie tutaj te 2 ateciaczki, no i powolutku będę... Aha, i to, co jeszcze jest ważne, kurczaczek, ja chyba sobie długopisu nie wziąłem, ale mam tutaj mój, to żeby na każdym ATC, słuchajcie, chodź tu długopisie niedobry, a powiem mu niedobry i mi przestanie pisać, nie? Na każdym ATC te informacje, które znajdują się właśnie na tylnej części, to jest, wiecie, tytuł ATC, dla mnie to jest Łódzki Bigiel Skrapowy, ja sobie to umieściłam u góry. Autorem jest Asia Szulik, warsztaty kreatywne. Dalej mamy mail, jaki chcecie, żeby... Znaczy to jest taki bardziej mail kontaktowy i seria, znaczy się ile jest przygotowanych tych ATC i wtedy piszemy sobie tak, że ten, który na przykład mam tutaj, to jest numer 1, a wszystkich jest 30. I następnie tutaj już sobie nakleiłam, mam numer 2, a wszystkich jest 30. Numer 3, a wszystkich jest 30. Czyli zawsze podajemy, który to jest w kolei, a ile jest wszystkich. 3, czyli tu będzie 4 przez 30. No i tak sobie jedziemy. Ja sobie myślę, że najpierw ponaklejam sobie te plecki, bo wiecie, będzie się lepiej kleić.
7, 8, 9. Ale słuchajcie, taka w biegu jestem dzisiaj, że po prostu 10, 11, 12. To jest taśma z Craftweny? Tak, to jest taśma z Craftweny. Witaj Marzenko. Śliczne teacie, uwielbiam motylki. To się cieszę. Pisać nie umiem dziś, czy co? Tam wszyscy się możemy domyśleć przecież. Czekajcie, 13 na 30. No i tak, wiecie, ile tych ATC jest, tyle piszemy kolejny numer przez ile ich jest, nie? Jaka cisza, ale nie chcę się, wiecie, pomylić. 27, 28, 29 i 30 na 30. No ja ich mam więcej, bo ja to, wiecie, na arkuszu drukuję, więc... Dobra, tak by to było. I teraz już będę czytać, co tam piszecie. To z tej motylkowej ekscytacji, no pewnie tak, chyba tak. Najlepiej jak słownik podpowiada. No. Słuchajcie, mnie to denerwuje, że mi zawsze zakrywa, co wy piszecie z tej prawej strony. I teraz ja sobie już będę to kleiła na tych moich bazach też. Ok. Jeżeli, słuchajcie, ktoś ma ochotę na takie plecki, na łódzki zlot, to Kasienka tam już wysłała wspieranie. Rany boskie, słuchajcie, ja sobie to teraz muszę nic nie naciąć, bo to się tak źle potem zdejmuje. To dla osób, które dzisiaj, słuchajcie, wyślą naklejeczkę, to takie plecki z miłą chęcią mogę podesłać. One już są na, wiecie, jak to się mówi, na PDF-ie takie rozciągnięte. Ja sobie będę jechała w ten sposób. Myślę, że tak mi będzie najłatwiej. Także Kasieńka, zapraszam Cię, jeżeli będziesz chętna, jeżeli ktoś się wybiera na zlot, a takie plecki ma ochotę. To zachęcam, a jeżeli, słuchajcie, ktoś, a ja wiecie co, zrobiłam jeden błąd, bo sobie nie wydrukowałam. Nie lubię odklejać tych elementów. Czekajcie, bo sobie będę, bo słowiki żyją własnym życiem. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, właśnie mam graficzki takie fajne do wycinania i oczywiście w tym całym pośpiechu i biegu, bo byliśmy z synem u lekarza, zapomniałam sobie ich wydrukować, ale mam nadzieję, że znacie już mój styl też, podejście i grafiki. Nie wiem, czy ja to bym teraz tu na szybko drukła. Nie bardzo. Wśród osób, które dzisiaj ponaklejkują, czy wspieranie podarują, to będzie do rozdania. Słuchajcie, właśnie te plecki do ATC, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, czy ja taki pakiet po prostu wyślę. Jeżeli komuś się to przyda, to wykorzysta, chyba że ktoś mi napisze, bo tam trzeba w mailu, bardzo proszę o zgłoszenie się, nie będę to nacinać. Dlatego ja właśnie tak wolę, naprawdę, uwierzcie mi, kleić sobie klejem na papierze i ciąć, bo to mnie doprowadza do szewskiej pasji, że te papierki mi potem nie chcą schodzić i ja się tak wkurzam nad tym. Teraz się nie umiem skupić, co do Was mówię. Na warsztaty@asiaszulik.pl i kto będzie chciał sobie takie plecki na zlot, proszę pisać, że plecki też mogą być.
a reszta to polecam. Fajne. Same grafiki, bez tyłu. Takie grafiki fajne na ATC. A więc bardzo chętnie. Czekajcie, ja tutaj muszę to tłumaczyć wszystko, bo ja nie umiem po tym języku. Zobaczymy. Nie wiem. A ja tu nawet nie mam klawiatury. Kurczaczek, słuchajcie, nie podłączyłam sobie klawiatury, mam na... O rany, tu człowiek chce dobrze, żeby nie huczał. Słuchajcie, czy ktoś umie po portugalsku? Christy, gracias. Nie potrafię, bo tak bym szybciutko, wiecie, sobie na translatora wpisała i coś tam odpisała, chociaż miłego. A tak ja w tym pośpiechu, słuchajcie, ja się dokończę. W tym pośpiechu z biegu wpadłam szybciutko, widzieliście, że podłączałam wszystko. I wiecie, jak ten laptop cofnę, to mam go pod biurkiem i nie podłączałam sobie tu klawiatury, bo ja mam tylko monitor. No i z jednej strony człowiek dobrze chce, żeby, wiecie co, nie? Żeby fajnie nie huczało Wam, żeby był komfort słuchania live'a. No a z drugiej strony zaś są inne utrudnienia. No to utrudnień nie ma, ja mam klawiaturę, tylko po prostu już nie zdążyłam podłączyć w pośpiechu. Ty ja to przyjeżdżaj, czekajcie, marzę o wycieczce do Wrocławia. No to wiesz, siadasz i pędzisz. Nie, ja się... Cześć Edytka! Ja tu dostanę palpitacji serca. Słuchajcie, dla mnie jednak, tam mi dziewczyny coś podpowiedziały, że sobie, wiecie, na tej dwustronnej, ja w ogóle miałam swojego czasu problem, bo dwustronne, jak je zaczęłam nacinać już potem, to one mi się nie chciały odrywać, te błonki. No mam teraz Emersona, te naklejki, one są lepsze. Natomiast widzicie, ja dostaję furii po prostu. Ja wolę sobie klejem, ciach, ciach, jednak dla mnie to jest szybsze. Nie wiem, może coś robię nie tak. Jak sobie tutaj nie natnę, powoli i spokojnie, no to odchodzi, jak już się potem poirytuje. Nie wie jak mówić w Twoim języku, ale jest fanem Twojej twórczości. A to też sobie już przetłumaczyłam, tylko właśnie ja mam problem jej odpowiedzieć, bo tu sobie robię kopiuj wklej, a żeby jej odpowiedzieć nie umiem, wiesz, wpisać, żeby sobie tam jej coś przetłumaczyć. Że jest mi bardzo miło, ale nie wiem, może spróbuję jakoś potem. Wiecie, wszyscy mnie męczą o te napisy. Napisy, jakie ja tylko mogę włączyć, to te automatyczne, takie, które się pojawiają w języku polskim. Na inny język, nie wiem, nie ma takiej opcji, nic mi o tym nie wiadomo, ja już to tam oglądałam, chyba że czegoś nie ogarniam, albo coś weszło i ja znowu o tym nie wiem. Bo swojego czasu, jak wchodziły na przykład nowości na YouTube'a, to nie wszyscy równocześnie mieli opcję je mieć. Więc to też takie cyrkuski były. Ładnie się plecki. A dziękuję bardzo. Obrigada. Portugalia, widzicie. To jednak wyczaiłam tyle dobrze. Cześć Asieńko, cześć Marzenko. A kto w ogóle z Was, słuchajcie, się do Łodzi wybiera? Piszcie. Jak się wyda. Przyjedź na zlot, właśnie. Słuchajcie, trzeba przyjeżdżać na zlot. Na zlocie to też będę, na pewno byłam 2 razy. Anna Górazda dla wszystkich to chyba z 300 trzeba. Czekajcie, bo ktoś coś pytał. Ja tu chyba przegapiłam, przepraszam, bo się skupiłam teraz na tych diobelskich atyciaczkach. Ja niestety czekam z utęsknieniem na Wrocław. Marzę o wycieczce do Wrocławia, to czytam, to przyjdzie koniecznie, że mieszkam od 2009 roku. Asiu, wybieram się na Twój warsztat i jak czas pozwoli, chciałam przygotować ATC, to ile muszę ich zrobić, aby starczyło dla każdego? Słuchaj, ja warsztatowiczek mam, na warsztacie jest 20, no i dla nich będzie też ATC. No a zlot to wiesz, nie wiadomo ile będzie osób. Ja po prostu, wiecie, no w pewnym momencie, jak już mi się kończą ATC, to nie mam, no nic nie zrobię, ja też nie jestem w stanie zrobić ich
jakąś ogromną ilość. Zrobię tyle, ile dam rady, więc no. Dla dziewczyn, które... O, jakiś ten krótki, a to nic nie szkodzi. Dla dziewczyn, które są na moim warsztacie, no to wiadomo, że będą ateciaczki i tyle, ile będę miała jeszcze, to dla reszty zostanie. A ja mam nawet jednego pewnie nie zrobię, bo zbliża się koniec roku, więc szał-ciał się zaczyna. No to tak. Kiedyś to w końcu uczynię. Nie wiem, jak mówić swoim... Aha, dobra, to czytałam. Media też z Wrocławia, też będzie się kiedyś spotkać. No widzicie, dziewczyny. Tu Marzenkę witałam. Przyjedź na zlot, koniecznie na zlocie też. Już byłam 2 razy. Ja na DWC będę drugi raz. Widzę, że sporo nas we Wrocławiu będzie. No we Wrocławiu jest zawsze mnóstwo ludzi, więc myślę, że to też... Cześć Justynka! Trzeba do Wrocławia przyjechać. Koniecznie! Wszystkim ja tylko na chwilę, bo mnie czas goni. Powiedzcie, gdzie można kupić folię na ATC, takie, żeby włożyć? Asiu, powiem Ci szczerze, nie mam pojęcia. Może takie woreczki strunowe albo takie folie PP. Musisz sobie poszukać, bo one zawsze są rozmiarami, jakie mają rozmiary, sobie tam dopasować, jakie Ci najbardziej odpowiada. Ja do woreczków nie daję, więc jakby ja mam ten problem z głowy. Nie czuję potrzeby woreczkowania, bo to, słuchajcie, jest folia. Ja się teraz śmieję, no ale wiecie, jak mi potrzeba, to staram się z tej folii nie korzystać, choć jest to bardzo trudne przy takich skrapowych rzeczach, bo wiadomo, że wszystko w ten sposób zabezpieczamy. Folia też chroni przed uszkodzeniami, jakimś poplamieniem i tak dalej, no ale staram się ile mogę, jeżeli nie mam takiej konieczności, to daję. Ale tak jak mówię, jak sobie zerkniesz na Allegro, to są takie woreczki foliowe się pisze, albo woreczki PP, nie wiem, jakie tu krzywo kleję. Kto dostanie krzywy ateciak, kto dostanie buziaka jeszcze za przeprosiny. No i to są takie właśnie te PP to są takie, które ściągasz i klejem kleisz. Albo normalny strunowy woreczek. One są w przeróżnych rozmiarach, a woreczki strunowe, tego jest, wiesz, całe mnóstwo na Allegro w przeróżnych rozmiarach i sobie tam dopasowujesz do ateciaczka. Tak, to się na trawę pali. No bo tu będę okno zamykać, słuchajcie, bo się zaraz uduszę. Znaczy nie okno, tylko drzwi. I ja będę u Ciebie na warsztacie. O, no to fantastico! No ja dzisiaj jeszcze tak. My z siostrą jedziemy. Super, Aniu, podchodźcie, słuchajcie, witajcie się, Buziu, jak ja się cieszę. Znaczy ogólnie nie chce mi się jechać, bo wiecie, że ja nie lubię jeździć. Ale jak już jestem na miejscu, to już jestem szczęśliwa. Najgorsza ta podróż, no po prostu nie lubię, no co zrobię. Jakieś wady trzeba mieć, nie? Jestem u Ciebie, tak, Agusiu, wiem, cieszę się bardzo, więc Ty pamiętaj, żeby tam, my jedziemy na cały weekend. Nie, no ja do Łodzi nie. Ja na cały weekend planuję wypad. Kurczę, przed chwilą go trzymam, on mi się tutaj zgiął we Wrocławiu właśnie. Ja na Allegro kupuję albo na Temu. O, na Temu. Nie muszę na to Temu zajrzeć, bo tam wszyscy o tym Temu, a ja jakoś jak zwykle 100 lat po zadku. Ja będę w Łodzi i nawet na Twoim warsztacie. O, no normalnie, same warsztatowiczki. Słuchajcie, to jak potem powarsztatujemy, to ja myślę, że będzie jakiś fajny czas pozakupować trochę, ależ ten obraz mamy jakiś rozmemłany. A potem się możemy gdzieś umówić, żeby sobie, Wy już pewnie po warsztacie będziecie mnie mieli dość, ale jak Wam dam popalić, ale myślę, że potem można się gdzieś na kawkę umówić, gdzieś tam wsiąść, nie wiem jak to tam będzie wyglądać. Słuchajcie, na stronie Bigla tam dziewczyny świetnie filmik nagrały, można sobie zerknąć. Tam widać fajnie jak to będzie wszystko rozplanowane, więc można już tam podglądać trochę. O, kurczaczek, uciekło mi. Moja Łódź, a mnie tam nie ma. Ale jest szansa, że będę w Katowicach. Będziesz w piątek, bo ja w sobotę będę na ślubie. Ja, Asiu, będę w sobotę. Moja Karolina, robimy drugiego urodziny, bo nie miałabym potem już innej możliwości, bo z kolei my za tydzień mamy te wyjazdy moje z
stacjonarne, boże kochani, wyjazdowe w Gartatowicach. Ja nie miałabym jej kiedy zrobić urodzin i dlatego robię jej 2 czerwca, więc w piątek będę ogarniała jeszcze wszystko, tak wiecie, na imprezę, na urodziny i tam do warsztatu szykowała, a w sobotę będę w Katowicach, no i w niedzielę będę mieć imprezkę rodzinną, więc tak jakby no lekko średnio, jak to mówią, więc w piątek raczej mnie nie będzie. Co ja to tak dzisiaj krzywo kleję, to ja nie wiem. O super warsztat mi chodziło. Hello, cześć Agnieszko. Ale pięknie ta ATC. Aj, Edytka, dziękuję. Nie będzie. Cześć Kasiu. I ja postaram się chociaż parę zrobić. Słuchajcie, kochani, bo właśnie tam dziewczyny, ktoś pisał do mnie w sprawie ATC. ATC-aki nie są obowiązkowe, słuchajcie. To jest, tam w ogóle chyba też w Łodzi będzie ten taki punkt do wymiany ATC, bo widziałam tam na tym planie, więc ATC to nie jest nic obowiązkowego. Słuchajcie, żebyście nie czuli się jakoś zobowiązani, jak ktoś, nie wiem, nie wie, nie czuje tego, nie ogarnia tematu, nie wiem, nie chce, już nieważny jest powód. ATC to jest dobrowolna taka, wiecie, inicjatywa i wcale nie trzeba mieć. Ale zawsze się zachęca, bo to takie fajne jest. Ja postaram się chociaż parę zrobić. No właśnie, Paula, nie mam towarzystwa na ten zlot do Wrocławia, a samej tak smutno. Witaj Agatko! Dawno nie byłam na żywo. No właśnie tak teraz, wiesz, jak zobaczyłam Ciebie, to pomyślałam sobie, że faktycznie przeszło mi to przez myśl. Edytko, dziękuję Ci za naklejeczkę. Zapraszam na warsztaty @asiaszulik.pl. Ećka wie gdzie, bo Ećka to zawsze. Widzicie? Widzicie? Nie, to nie na moje nerwy. Ja to tam wolę klej mój. Albo się śpieszę, wiecie, i to też jest tak. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, nie? Ja tu mam, słuchajcie, wodę przygotowaną, bo jest dzisiaj tak gorąco. Ale tam w pociągu to zawsze potem dziewczyny się zgadują i ja będę pierwszy raz, także nie będziesz sama. Z Ciechanowa Mazowieckie. O, zastanawiaj się, przyjeżdżaj. Poproszę tego krzywego ateciaka. Krzywego ateciaka. Uj, za mocno nacięłam chyba, bo mi się aż zdarło z papierkiem. Cześć Karolinka! A co to takiego jutro masz, że się stresujesz? Wyżal się tu śmiało. No chyba, że nie chcesz oczywiście. Wiecie, to zabrzmiało, jakbym tu Karolinę, wiecie, zmuszała do zwierzenia. Zaraz ucieknie. Bo wiem, że... A, jutro jest wtorek, egzamin ósmoklasisty, ale to masz ósmoklasistę. Jakie masz dopracowane te plecki? Nie. No, zostańmy przy tym. Mucha. Cieszę się na te zachęty, może się zdecyduję. No koniecznie, słuchaj, tyle wyścisków, tyle buziaków, tyle spotkań. To nie ma się co w ogóle zastanawiać, słuchaj. Ja jestem zanerwowana na taki sposób klejenia tych plecków. Ja jestem taki, słuchajcie, szajbuz, że... Cześć Aniu! Oj, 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 o, ależ mi, słuchajcie, ja tego nie, jak ja już coś robię, to ja się nie umiem tutaj czytać. Cieszę się na zachęty. Dobra, to czytałam. Z Berlina będę jechać. O, rany boskie! Fajnie, już mnie Asia przekonała. A ta Paula przyjedzie. Wszystko przez ciebie. Tyś mnie namawiała tu, słuchajcie. Muszę stanąć gdzieś autem daleko. Nie, słuchajcie, zloty są cudowne. Naprawdę. Klimatyczne. To Cię poznam, super. No widzicie. Muszę się w końcu ruszyć. No, te pupki. Super przestrzeń w Łodzi. Jak obejrzałam film, zaczęłam żałować, że mnie nie będzie. No, wiecie, w tym orientarium to wygląda tam zachwycająco. Już sobie to wyobrażam, jak to tam już jest zapełnione, wiecie, dzikimi babami.
Może ktoś będzie chciał papier czerpany? W weekend zaszalałam zrobieniem papieru i mam tego ogromną ilość. Boziu, ja muszę w końcu, bo ja dostałam, Kasiu, to od Ciebie, nie? I ja go mam cały czas na półce, nie muszę go... Od Ciebie, Kasiu, tak? Czy ja może coś nie pokręciła? Ja jestem niereformowalna ogólnie rzecz biorąc, więc... To się może wszystko zdarzyć. Agusiu, witam Cię, wspieram Asię. Kochana, zerkaj co tam. Widać, słychać, bo w panelu wspierania wszystko jest widoczne. Dobra, okleiła to, działchy. Teraz już te przyjemniejsze. Wreszcie klej mogę wziąć do ręki, a nie te paskudztwa jakieś. Dajcie mi pokój. Ja jestem zanerwowana. Po prostu raptus taki. W Katowicach kiedy zlot? W Katowicach jest 31, 1, 2. Czyli 31 maja, 1, 2 czerwca. Jest tutaj organizatorka zlotu w Katowicach, Monika Stanowska, więc możecie tam Monię podpytywać co. A tak, Moniczko, bardzo dziękuję. Ja już tutaj sępiłam olajki, czy olajki, o kciuczki. I teraz jedziemy, słuchajcie, sobie z tymi miętuskami. Teraz już tu będzie fajnie, bo teraz już jedziemy tła. Teraz już mogę poczytać w spokoju, słuchajcie, komentarze. Tak to słońce tu przez okno daje. A to słuchajcie, nacieszyłam się, że klejem i teraz, bo mój klej został dzisiaj przeze mnie niezakręcony. I mało tego, zostawiony pod oknem, gdzie tak słońce na niego dało czadu, że chyba się na mnie obraził. Więc no wcale się mu nie dziwię. Zaraz się odobrazi, jak go trochę poużywam. Cześć Małgosiu, dzięki bardzo, bo rzeczywiście te foliówki na ATC niepotrzebne, zasugerowałam się jakimś filmem. Ale Asiuniu kochana, ja Ciebie nie, słuchajcie, żeby to źle nie wybrzmiało, Boziu kochany, teraz mnie zgłupią, mi nie o to chodziło, ja po prostu chciałam powiedzieć, że niestety nie jestem w stanie Ci doradzić, bo ja nie używam foliówek. Ja tak, kurczę, staram się, wiecie, te folie ograniczać, ale i tak mimo wszystko, choćbym bardzo chciała, to te, wiecie, zamówienia. Ja na przykład zamówienia pakuję w te foliowe torebki tylko po to, żeby to wszystko się w środku nie rozlatywało, czyli żeby wszystko było no w tej folii, nie? Jakieś tam drobne rzeczy, wiadomo, różne zamówienia, to po pierwsze, po drugie, żeby też to zabezpieczyć przed jakimś zewnętrznym, jak gdzieś tam się coś by komuś gdzieś tam kurierowi, nie wiem, wylało, zalało, żeby to się tam nie zniszczyło. Nie wiem, jak się jakoś to dziwnie cięłam. No, u mnie bardziej to właśnie w tym kierunku, nie? Ja sobie zabezpieczam. Tak o to mi najbardziej chodzi. Ale słuchajcie, absolutnie ja nie, Boziu kochany, nie chciałam nikogo tu zniechęcać. Przecież to nie jest... Teraz się tak kupiłam, to mi jest wstyd, że to taką wyjechałam z ekologiczną gadką, słuchajcie. A Szuliczka tam w folii ja się tam w folii kąpie, a jeszcze gada. Ja już łapkę dałam, dziewczyny, łapki w górę. Dziękuję, kochani. Czy jest jeszcze miejsce na warsztaty u Ciebie w Łodzi? Nie, Ewuniu, nie, bardzo mi przykro, nie ma. No, zapisy na warsztaty w Łodzi były już bardzo, bardzo dawno. Znaczy, no bardzo, no dawno już, więc... Egzamin klas 8 młody ma, no właśnie, tak teraz mnie olśniło o tym, że są egzaminy. Wiesz, ja już teraz bardziej zaś myślami przy maturach, 8 klasy już za mną. Cześć Mateusz! Ja też się stresuję egzaminem. Znowu mnie wyładowali do komisji, a siedzę z dzieciakami z dostosowaniami. Oj, 3 godziny bez ruchu, patrując się w ściany. Tak ten papier był ode mnie. I ja go mam, Kasia, naprawdę, i jest na półeczce. I za każdym razem, wiesz, chciałabym zrobić coś fajnego z tego. Nie chcę go też tak chłapnąć i jakby to powiedzieć, wiesz, jak to się mówi? Użyję go do czegoś. Podpowiedzcie mi słowo. Żeby go godnie użyć. O to mi chodziło. Bo Kasieńka w ogóle robi przepiękne papiery czerpane, słuchajcie, więc jak będziecie w Łodzi, to
Kasiu, musisz powiedzieć, co będziesz miała, żeby Cię było widać. Przecudne papiery. Kasia, ja je zresztą pokazywałam, ale no już może zapomnieliście, bo to było dawno temu. Znaczy dawno temu, no jak wtedy to było po zlocie jakoś, nie? Kingusiu, bardzo Ci dziękuję. Zapraszam Ciebie na warsztaty małpa Asio Frulik Pyly. My w zeszłym roku właśnie z dziewczynami po zlocie w Łodzi zdołałyśmy orientarium. Aha, no tak, bo w zeszłym roku to było w innym miejscu, nie? Nie było to. No tamto miejsce, no to będzie obłęd. I tu tak ten, słuchajcie, kleik wycieram, sobie łapki zbrudziłam. Za chwilę będę uciaprana jak prosiak i będę beczeć tutaj i się wkurzać. Pewnie z milion razy powtórzę, jak to ja nie cierpię mediowania. A to jeszcze takie mediowanie, wiecie, prawie żadne. U mnie też słońce pomalowałam. O, u nas bardzo cieplutko. Dobry wieczór, Justynko. Czemu nie krzyczycie, że po 18? No wołałam, no a ty mi tutaj nie odzywasz się. Zielony Ład się ludziom zaczyna udzielać. Ale nie, ja wiem, że ja starałam się ogólnie o tego minimalizowaniu plastików. To zawsze się tak starałam. Ja nawet próbowałam, słuchajcie, jakby klejenia paczek tą taśmą taką papierową. Nie szło mi to za bardzo. Jakoś tak. No może to też jest kwestia tego, żeby troszkę czasu popracować z tym, więcej się przyłożyć. Jakoś mi się to tam kiepsko kleiło i zrezygnowałam z tego, bo potem przy warsztatach, przy takich większych ilościach paczek, dla mnie to była taka mordęga i marnotrawstwo czasu. Dużo mi schodziło na to. W sumie sama sobie to wyrzucam, że się tak łatwo poddałam, no ale jeszcze mogę to zmienić. I to robimy teraz, słuchajcie, te bazy całkiem, czyli tutaj tą miętę, która jest na spodzie. Jak tam w ogóle z widocznością, bo ja mam wrażenie, że mam taki trochę, może ja sobie powinnam tutaj podwyższyć, o, pamiętajcie, że na paseczku na filmie jest taki trybiczek i tam sobie można jakość na maksymalną dać i wtedy jest lepszy obraz. Czyli można sobie podkręcić jakość filmu. A ja przy tak bogatych ATC często wkładam do foliówek, aby zabezpieczyć przed zniszczeniem, zanim trafię. No to jak dużo się dzieje, to też jest fajne, nie? Żeby sobie zabezpieczyć tę produkcję taśmowa. Ja w młodości pracowałam na taśmie, tylko wiele mniej, żeby nie haczyło. No ja nie mam teraz folijek, więc mam nadzieję, że jakoś je tam fajnie ułożę sobie w tej mojej torbie z zielonych kotów i nic im nie będzie. Gorzej jak to potem ktoś będzie trzymał u siebie. O tym nie pomyślałam. Won mi stąd. Coś chciałam powiedzieć. Ja ATC daję do foliki, jak wkładam coś jeszcze. No jak są jakieś tam upomineczki małe, czasem się tam coś znajduje. Zaczynam udzielać, jak ktoś robi. Aha, to dobra, to Beatka czytałam. Stasiu? Taki łuk. Zamknij mi drzwi, jak stoisz. On się tam tłoczno robi na dworze. Wszyscy słyszą. Dziękuję. Niedługo będą motylki i to najfajniejsze. No to takie, wiecie, to jest takie długo. Długo, u mnie super. Co to za motyle? To są, Justynka, motyle z elementów do wycinania z kolekcji Today od Lemoncraft. Tam jest taka strona cała motylkowa i takich właśnie pastelowych, fajnych motylków. I powiem Wam, że jak zobaczyłam te motyle, to od razu pomysł do głowy, bo ja ogólnie może nie, że nie przepadam. Lubię motylki, są fajne, ale jakoś w tych pracach, nie wiem, jakoś rzadko kiedy ich używam. Jakoś taka jestem zagapiasta, potem jakoś nie pomyślę o tym, zapominam. No i pomysł, wiecie, w związku z tym, że ich tam jest sporo, to jak zobaczyłam tę kolorystykę, to od razu mi się przypomniały właśnie te z bloczka uzupełniającego te tylne karty Mintaja i uznałam, że doskonale się sprawdzą. Dobra, słuchajcie, czas to przeliczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 12, 14, 16, 18, 21, 20, 23. No to już nie duże, tylko ja to liczę, przecież ja ich mam tu ponumerowane. Szulikowa. Czas tak prędko leci, to prawda. Kolory też moje ulubione. Cieszę się, słuchajcie, Alchemii z wiosennej kolekcji oraz z Primy. Podobne motyle są... O, widzisz, a z Primy to nie miałam, więc nie wiem. Czekajcie, bo mi się to trochę ubrudziło. Nie wiem, co ten mój mąż tak wystrzelił, jak... Oj, tutaj coś trochę krzywo dociąłam. Nie, tam się pochlapie, pomarzę. Nie będzie widać. Już kończymy i kolejna będzie kolejna faza. Teraz to już pójdzie, myślę, ciekawiej. Także jak ktoś będzie miał ateciaczki, można po prostu podchodzić. A masz ATC? A wymienię się i się wymieniać między dziewczynami. A będzie też tam, dopatrzyłam punkt taki chyba wymiany ATC. Chyba o to chodziło, bo widziałam gdzieś tam w tle na tym planie, co dziewczyny wrzuciły, że tam było coś właśnie przeznaczone na ateciakowe te. Wiecie, Jezu, ale mnie gryzie w gardle. Naprawdę ktoś coś palił na dworze. Ale to taka trawa. Znaczy ja motylki, wiecie, mi się one podobają, są śliczne, ale jak mam potem... Co mi tu się dzieje? Jak mam je potem gdzieś na przykład dołożyć, no to tak nie zawsze jakoś mi to wszędzie pasuje. Tak przynajmniej ja mam takie poczucie, jak widzę u kogoś, to mi się zawsze podoba, a u siebie nie umiem tego dopasować. Zawsze gdzieś mi to jest jakoś nie do końca. Nie wiem, jak ja tu, słuchajcie, liczyłam to wszystkie. Czyżbym ja sobie... A, ja wiem, co ja tu nabroiłam. Ja sobie przebiłam ten dzióbek dzisiaj. O! Dobrze, że nie nakleję. A, widzicie, a mówią, że zawsze spada na posmarowane, a mi nie spadło. A mi nie spadło na posmarowane. Cześć, Anielko! Tak, jest ostatni, ale ja tu miałam takie w zapasie, więc dobrze, że wiecie, miałam przygotowane jeszcze takie elemenciki zapasowe. No, ja dzisiaj, słuchajcie, oklejałam tektury introligatorskie białym papierem, bo ja już potem, wiecie, na ten zlot na warsztat to już daję takie oklejone, żeby nie trzeba było na miejscu oklejać, bo to potem mokre, niewysuszone, czas leci, mnie nerwy bierą, a tak mam szpokoloko. Teraz to ja sobie tu muszę wyjąć, słuchajcie, nożyczki, które na bank tu wkładałam, więc muszą być. I będziemy jechać. Cześć Żanetko, kochana! Witaj, Paulinka. Znaczy też kochana, żeby nie... Cześć Żanetko, kochana. Witaj, Paulinka. I jedziemy, słuchajcie, teraz. Ja już tu nawet nie... Jak byłam dzieckiem, byłam niedobra dla motylków. Ja chyba nie chcę czytać tego dalej. Więziłam je w szkatułce z szybką, zamykałam drzwiczki i były w potrzasku biedne. No chyba nie miały za bardzo czym oddychać, wiesz, ja, znaczy powiem Ci, obstawiałam gorszą opcję związaną z nóżkami i skrzydełkami, więc no aż tak nie ma dramatu, ale tak czy siak. Wiecie co, ja sobie też od razu będę kleiła na środku ten, o, bo ja tu będę, ten motylek też musi być w górę, on musi być, wiecie, chcę, żeby on był tak, o, tam jest też kosteczki kawałek, przestrzennie do góry podniesiony, więc od razu też będę tu kleiła sobie te... No i tak jakby ktoś dotarł później, to przypominam, że na tej górnej części, która ma rozmiar 8, 2 na 5 i 6, ja sobie już przykleiłam wyciśnięte z masy rameczki, są gesem pomalowane, bo no i też przeradełkowałam przy okazji, bo tutaj, wiecie, ja sobie w ogóle nie wyobrażam, żeby teraz tutaj to wyciskać z masy. No nie ma opcji, no chyba nie wiem w ogóle jak zachowują się, jak wyglądają tak takie, wiecie, z masy elementy wysuszone grzewnicą, bo wiecie, jak one są wyjęte prosto z foremki, to one są takie mięciutkie.
Ja też wyobrażam sobie najgorsze, no widzicie, nie tylko ja mam takie słuchajcie, czarne wizje, bo mi się zaraz przypominają, słuchajcie, no nie wiem, ale moi koledzy w podstawówce w klasie takie łobuzy były, to oni tak, wiecie, muchy męczyli, świetnie sprawdzali, ile można usunąć pewnych części, żeby mucha jeszcze latała. Jak ja sobie to wspomnę, słuchajcie, no takich chłopaków miałam w klasie. No wyrośli na porządnych ludzi, ale naprawdę ich doświadczenia w klasie to do dzisiaj, jak wspomnę sobie, żeby mi się przyśniło, to ukończyłam skarbonkę, ale użyłam innych papierów. O, super. Tak, ja chciałam je zachować na wyłączność, a one biedne i tak krótko żyją, ale jak ty ich tak, wiesz, odcięłaś od powietrza, to ja nie wiem. Czy wiesz co, ja się nie naśmiewam, wiesz, z ciebie, bo historia, którą do dzisiaj wszyscy wspominają, to jest jak malutka Asia chciała, bo moja babcia miała kaczuszki, były małe kaczuszki. Może ja bym sobie to tam zrobiła, słuchajcie, na kleju. No i ja tak pewnego dnia, one były takie maleńkie jeszcze, wiecie, takie za mamusią biegały, malutkie kaczorki, czy gąski, ja już nie pamiętam. I ja stwierdziłam, że po prostu tak biegają cały dzień, że trzeba je wykąpać. Nie wiem, czy mogę to kontynuować, czy ktoś to zdzierży. No i wykąpałam. Chyba tylko 2 przeżyły. No słuchajcie, trzeba było ich porządnie umyć. No skąd ja mogłam wiedzieć? Słuchaj, chciałam dobrze. Tak to w życiu jest, nie? Chce się dobrze, a wyszło jak zwykle. Także taka jest historia kaczuszek mojej babci właśnie. Ja sobie tu będę wzmacniała to klejem jednak. Także te motylki to chyba jest pikuś w tym momencie. Cześć Aniu, zmykam podlewać ogródek. No, my to tak wieczorem bardziej podlewamy zawsze. Chociaż w sumie nie wiem, czy mój Stasiu dzisiaj nie podlewał, bo dosiewali coś z Karoliną, jak ja tutaj rano ogarniałam. Co ja ogarniałam rano? Już nie pamiętam. Dużo rzeczy ogarniam, potem to już sama nie pamiętam co. I zobaczcie, ile tu schodzi na takie duperelki czasu, a co dopiero jakby to się wszystko robiło, nie? Jeszcze. Tak to chciałam zachować. Aha, a mój chłopak to zbierał pająki. Był taki kawał o eksperymentach z muchą. Ja nie wiem, czy ja to chcę słuchać takie grupy. A to my z moim bratem, słuchajcie, łapaliśmy muchy i wrzucaliśmy je na pajęczyny, bo nam się podobało, jak pająk potem leciał i tam, wiecie, ja też jakiegoś psychola miałam w sobie, nie? Co by nie było. No. Tak to było, słuchajcie. A wiecie, jak pająk rozciągnął te swoje pajęczynki, a my biegaliśmy po domu, odsłanialiśmy firanki, żeby muchy, wiecie, jak mucha, nie? Na szybę, na okno. No, ale tu trzeba było złapać żywą, nie? Bo jak ona się tam nie tarmoliła w tej pajęczynie, to pająk tak, a jak ona się jeszcze rusza, to też nie byłam za dobrym człowiekiem, więc wiecie. Ja tylko witam. Aha, dobra, to czytałam. Mnie się też często śni czas przed maturą, a ja nic nie umiem, chociaż to historia. Ale takie rzeczy chyba powracają. Słuchajcie, ja w ogóle z wczoraj na dzisiaj to jakieś takie sny miałam. Dzieci, mój Tomek to jest taki fajny, on przychodzi rano. Dzień dobry, kochana rodzinko. Jak ci się, mamusiu, spało? A tobie, ojcze? A co wam się śniło? On taki jest, wiecie. I ja mówię, no śniły mi się dzisiaj jakieś takie głupotki, ale to było coś związane właśnie z naszym takim skraperskim światem, że tak powiem. Ale no za Chiny nie pamiętam, co to było. U nas to była moda na łapanie żabek, a dalej to już będę... No, to czyli to nie byłam taka wcale zła. Wszyscy to robili. Czekajcie, bo mnie nie widać, jak ja się schylam tutaj, to wy mnie nie widzicie. Nie
Nie wiem, czy to tam jakaś do Was strata jest, no ale mnie nie widzicie. Czekajcie, sobie to teraz może tak przesunę i będę je okładała tutaj do góry. Ale to fajnie to idzie. Szybko, nie? 3, 6, 8, dobra. No, to, czyli takie historie to są po prostu już wpisane w nasze życiorysy. Ale wiecie, co jest takie, znaczy najgorsze, no, co jest takie niesamowite w tym wszystkim, to jest to, że ja po prostu tych chłopaków moich, to ja widzę normalnie przy tym oknie, jakby to było wczoraj. Otóż człowiek ma tyle lat, teraz będziemy mieć w październiku spotkanie, mamy cudowne 30-lecie ukończenia podstawówki. Ja mam pełno taśmy klejącej za paznokciami. Mnie karma dopadła za te motylki. Każdy chłopak, z jakim byłam, to mnie tak traktował. Najchętniej zamknął, trzymał. Ej tam. Nie mów, że to za motylki. To słuchaj, to dobrze, że ty nie wyrywałaś różnych części. O matko kochana. Ja już nie kontynuuję, słuchajcie, tego tematu, bo ja mam wrażenie, że my zaraz tutaj my zmierzamy w złą stronę, naprawdę. Kochani, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania związane z ateciaczkami, to pytajcie, ja bardzo chętnie poopowiadam. Cześć Aniu! A ja weszłam dzisiaj, Ania dołączyła do wspierających i to jest tam fajne. Ja właśnie nie wiem, na czym to polega, bo jak jeszcze live jest nierozpoczęty i widzę, że tam na przykład piszecie jakieś komentarze, to ja potem widzę, że one jakby mi znikają. I muszę, jak teraz live się skończy i sobie włączyć go jeszcze raz od nowa i sprawdzić, czy one tam wracają z powrotem, czy są widoczne. Aniu, za wspieranie zapraszam Ciebie na warsztaty @asiaszulik.pl po odbiór dinksów dzisiejszych. To będą plecki do ATC, jeżeli będziesz chciała na Łódź i takie grafiki pod ateciaczki. Oj, diabełko. Ulemki w przedszkolu zbierają dżownice i zrobili w kartonie labirynt, robią wyścigi, której się uda wydostać. Przedszkolanki pomagały. Czyli jak przedszkolanki łapią różne w miłym towarzystwie. No zdecydowanie, słuchajcie, z Wami zawsze. Więc my, słuchajcie, widzimy się w Łodzi. Ja mam warsztaty od 9 do 12, a potem to będzie zabawa, będzie się działo. Potem to z pewnością sobie tam pykniemy na zakupy, no bo wiadomo, jak się jest od rana na warsztacie, no to wiecie, jak to bywa. Że potem bywa ciężko z tym, a tak sobie pójdziemy na ten. I kto będzie miał ochotę, kto będzie chciał, to się potem spotkamy na jakiejś kawusi. Jest tam, będzie punkt gastronomiczny, bo widziałam też fajnie, dziewczyny miały obok tego swojego stanowiska, gdzie będzie sztab dowodzący z lotu. Widziałam, że jest też punkt gastronomiczny, więc śmiało będzie można sobie tam, nie wiem, czy będzie można siąść, w sumie nie pytałam, nie widziałam, nie dociekałam jeszcze, ale słuchajcie, zawsze można siąść na różnych rzeczach, nie? Niektóre nosimy ze sobą. A dziękuję, kochana. Ty, Juniu, kochana. Zapraszam Ciebie. O, jakie ciasteczko. Ale słuchajcie, wiecie, co jest najfajniejszego dla mnie w zlotach jeszcze? Oprócz, no oczywiście oprócz spotkania z ludźmi i w ogóle. Najfajniejsze dla mnie w zlotach jest to, że mam dyspensę. Bo zawsze jak jedziemy gdzieś na zlot, ja mam warsztaty, bo wiecie, że ja jestem na tej diecie w związku z insulinoopornością, ogólnie choruję na tarczycę, więc staram się też, wiecie, dietę utrzymywać ze względu też na swoje zdrowie, żeby jakoś funkcjonować, też trochę tam schudnąć. I jedynym odstępstwem jest, oczywiście, że tam czasem sobie poszaleję, coś tam, wiecie, jak jest jakaś okazja, taka raz na jakiś czas, ale tak naprawdę to takim odstępstwem są jedynie zloty, bo jak jedziemy na zloty, to zawsze idziemy sobie potem gdzieś na jakiś obiadek i
i wtedy mam dyspensę od diety i się cieszę zawsze, że to... Asia, to Niemcy są. Inne podejście do wszystkiego mają. Ale mówisz, Justynka, aha, o tych dżownicach. A no tak, bo... A przypomnisz maila? Kurczę, ja miałam podbić, słuchajcie, już podbijam u góry pięknie, już piszę, przepraszam Was bardzo. Ja, no widzicie, ja dzisiaj w biegu wskoczyłam. A te ciakowe plecki i grafiki na ATC. Warsztaty. Zawsze te same, Aniu. I już. Tutaj. Dziękuję. Serduszko. Mam nadzieję, że się nie machnęłam. Teraz przypnij wiadomość. Przypięłam w telefonie? Kurczę, mi się wydaje, że zawsze w telefonie był problem, nie? Z przypięciem wiadomości. Czekajcie, zobaczę sobie przy okazji, jak tam obraz. A, jest fajny. No tak to słońce tu daje czadu, że... Au, Jezusie, kochany, słuchajcie. To szuliczkę siekło w plecach. Latka lecą, słuchajcie, musiałabym się... Tak już mi się marzy taki masaż. Kiedyś byłam tutaj w mojej wiosce, była takie chciałam powiedzieć, centrum rehabilitacji. No taki punkt, gdzie tam rehabilitacje różne były. I tam, no wiecie, wykupiłam sobie taki pakiet. Ja dostałam na Dzień Matki. Tak to było. I tam potem sobie chyba dokupiłam do pełnych 2 tygodni. Jakoś to już nie pamiętam. W każdym razie ja dostałam od dzieci i trochę sobie tam dokupiłam, czy rozszerzyłam o... Mniejsza z tym. W każdym bądź razie to był, wiecie, masaż tutaj tych tu, jak się nazywają, plecy, kręgosłup, tak łopatki, całe, wiecie, ten tylna część, no tak gdzie najbardziej, wiecie, jak już tylko mówię o tym, to mnie już to boli. I no, jak się nazywa? Słuchajcie, tak mnie kobieta wymasowała, że ja przez tydzień chodzić nie umiałam. Majuniu, kochana, bardzo Ci dziękuję i zapraszam Ciebie, Maja znów taka zamyślona, na maila. Nataleczko, kochana, Ciebie też zapraszam i bardzo dziękuję za oczko. Oczkowuję. Fajnie, że wpadłam na to, żeby tu kleić te taśmy, bo przynajmniej to będzie, jak będę to musiała odklejać, to będzie suche, bo odklejanie taśmy z takich maleńkich elementów to jest hardcore jakiś, słuchajcie, powinno to być w ogóle zakazane, bo to źle działa na nerwy. Mi ogólnie wszystko, słuchajcie, ja jestem takim raptusikiem też, jak nie chcę, żeby coś się przewlekało w czasie, albo zależy mi na tym, żeby to szybciej szło, bo to takie, wiecie, jak już taka się robię nerwowa, to dla mnie to już potem jest za długo. A Wy robicie ATC? Ja robię boksa teraz. Tak, my robimy ATC-ciaczki. Znaczy ja robię. Edytko, dziękuję, że byłaś, kochana. Miłego popołudnia. Pozdrów tam Twoją ekipę. Ucałuj męża ode mnie. Edytka, a Ty będziesz w Łodzi? Bo ja w sumie chyba Ciebie nawet nie pamiętam, czy pytam. No to te Junia, kochana, to trzeba to korzystać, dziocha, drukować, robić kartki. Obejrz, jakie teraz szykowne były. Gra w kolory. Ciśniesz już? Ten tydzień Lena ma leśny. Całe przedszkole jest cały dzień w lesie. Chodzą po drzewach, ogniska robią, zbierają robaczki. O! Zawożę do lasu i otwieram z lasu. Tam, gdzie miałaś się tak To tam, gdzie miałaś się tak rozebrać... Nie, tam to nie. O tym nie wspominam już, Justyna. Normalny taki, wiesz, masaż ala rehabilitacyjny. To był, przez 2 tygodnie chodziłam 2 razy w tygodniu, czy jakoś tak na daną godzinę i to nie rozbierać, nie? Słuchajcie, to dostałam na Dzień Matki w ubiegłym roku, a to dostałam jeszcze wcześniej, a to, o czym Ty mówisz, to dostałam w ubiegłym roku na Dzień Matki, słuchajcie, i to się nazywało pełne zapomnienie, czy totalne zapomnienie. Nie, a jednak tego nie zapomniałam. Alicja, kochana, bardzo dziękuję za tego pięknego uśmiecha i zapraszam Ciebie na warsztaty małpa.asiaszulik.pl po odbiór dinksów.
Nie, tamto, słuchajcie, to był Saigon, jak ja zobaczyła te no, nici w życiu, słuchajcie, to ja mówię, no nie, to jest niemożliwe, że ja to muszę założyć. Ja do dzisiaj mam psychę zrytą, może jakoś tam przesadzam trochę, no ale jednak mimo wszystko jakoś to nie było dla mnie komfortowe przeżycie, że tak to nazwę, więc podejrzewam, że wiecie, to nic dziwnego, no ale szlikowa poszła, więc jakaś musi być uciecha, nie? Tylko sprawdziłam, czy wiecie, coś odskakiwało. Teraz będę, czekajcie, czytać dalej, bo się tutaj zagapiłam. Nie, to było w zeszłym roku, dostałam na Dzień Matki i nie spodziewałam się, że mi się kożą rozebrać do rosołu. Słuchajcie, to potem byłam prosta jak deska, postawa idealnie pion, ale ile się wycierpiałam, szyja mnie, no ja słuchajcie, po tym masażu wtedy tam, to co mówiłam, cały tych, byłam obolała jak, znaczy najgorsze co tam było, to że pani, która go robiła, mówi do mnie tam potem już, wiecie, gdzieś w połowie całego tego, tych moich tam wizyt, które miałam wykupione, no myśmy sobie tam pogadały, wiecie, ja tam bla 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 i mówi do mnie, a pani to jest taka sympatyczna, tak mi z panią fajnie się rozmawia. I ja pani tutaj tam ekstra pomasuję jeszcze jakby pozaprogramowo, wiecie, tu na całe ręce, nie? I ona, wiecie, ja się na masażach nie znam, ale z pewnością są jakieś zasady tego, wiecie, ona tak masowała, wiecie, jeździła. No fajnie to, wiecie, w tamtym momencie była ulga, było to super, ale prawdopodobnie naciągnęła mi mięśnie. Dobrze mówię, chyba tak to, bo potem mi tam ktoś to tak podpowiedział. Słuchajcie, ból jaki ja cierpiałam przez pół roku jeszcze od tego masażu na tych rękach, to jest coś, jeżeli ktoś kiedyś miał podobną sytuację, to wie, o czym mówię, to jest coś niemożliwego, że tak mogą boleć, tu ręce rozciągnięte, źle po prostu, wiecie, znaczy nie źle wymasowane, no źle wymasowane w pewnym sensie. Kręgi nastawił, jak szczeliło, to oczy miałam jak pizot. Ty nawet nie wiedziałaś, że tam może coś szczelić, nie? Też robię ateciaki, super. Iwonka, mam pytanko o dostęp do warsztatów albumu Wiosna z Krapelki. Wykupiłam dawno. Ewuniu, jeżeli wykupiłaś i było opłacone, to wszystkie dostępy wychodzą w terminie. Wyślij maila, to ja sobie zerknę. Niestety nie ja, tylko w tym roku Kraków. O. Urszulko, bardzo Ci dziękuję za piękny uśmiech. Odwzajemniam. I Majuniu, Tobie za cudownie kolorową tęczę. Taką zorzę mamy tutaj jeszcze. Kto wyłapał zorze, słuchajcie, polarne. Zapraszam Was, dziewczyny, do kontaktu. Wy wiecie. Podpięte wszystko u góry. Także wiecie, ja takich historii to bym mogła jak z rękawa, słuchajcie, zsypać. Ja w ogóle się dziwię, że ja przeżyłam to moje dzieciństwo, bo tyle głupot, coś człowiek, wiecie, narobił, to się w głowie nie mieści. A dzisiaj się o dzieci martwimy. Ale śliczny tacie, żałuję, że nie będę. Może Ania się skusisz? Witaj, Urszulko. A Urszulka się tak pięknie przywitała. Ja chodzę raz na 2 tygodnie na masaż leczniczy z powodu bólu kręgosłupa. Jestem mega zadowolona. No, może faktycznie to się mówi na to masaż leczniczy, bo taki, wiesz, rozmasowują mięśnie, wszystko, nie? No to ten pierwszy tydzień, słuchajcie, to ja byłam tak obolała, bo to mięśnie takie zastane. Pani powiedziała, że miałam tak twarde jak kamienie, że to ciężko jest potem rozbić taki już mięsień, wiecie. A teraz to by mnie chyba rozbijali przez miesiąc. Bo tak spięta jak spinacz. Zeszycie. Dobra. To już tu daję, wiecie, żeby tego motylka potem. I ja chodzę raz. Aha, dobra, to czytam. Ja po masażu przez masażystkę z Mongolii, to się rodzina śmiała, że jakbym zrobiła obdukcję, to miałabym dowód na przemoc. No słyszałam właśnie, że są takie masaże, gdzie człowiek wychodzi obity jak po jakimś, wiecie. Muszę pędzić. Dziękuję, Majuniu, kochana. Miłego wieczoru. Miałaś, Asiu, przemasowanie
Lekturka mojej, no, ponaciągane mięśnie, ale słuchajcie, to jest okropny ból, który tak po prostu szybko nie schodzi, bo mi się to trzymało z pół roku jeszcze, bo ja pamiętam, że to dostałam wtedy na Dzień Matki, a aż na samą myśl mnie jeszcze boli. Teraz sobie tutaj jeszcze ściągnę. Och, czyli słuchajcie, jednak można przedobrzyć, jak to mówi się. Dobra. Finiszujemy i teraz będzie to najlepsze. A, to ja bym tak może wypadałoby sobie włączyć klej na gorąco, nie? Co wy na to? Matko kochana, czemu mnie to tak nerwuje, że mi to nie złazi? No i tak to, słuchajcie, wpakować trzeba, przygotować paczuszki warsztatowe. I jedziemy w świat. Rany boskie, ja zaś nie włączam kleju na gorąco. No, i będzie żółto chlastać. Ja się zastanawiam, co tam na Katowice wymyśleć. No pierwszy raz się, słuchajcie, szepnęłam na takie, no można powiedzieć takie wypasione ateciaczki, bo no troszkę pracy z tym jest. Już tutaj widzicie, jest która? O, w sumie siedzimy godzinkę. A ja już miałam przygotowane te rameczki i to wszystko, no ale tak jak mówię, no wiecie, same wysychanie tych ramek teraz to one są takie, jeszcze są tym gessem posmarowane, więc o rany, współczuję Ci tego masażu, to taki gratisowy masaż od serca był, tak? Ja już właśnie się zastanawiałam, czy to naprawdę było takie szczere, czy... No, ale wiecie... I to znowu kolejny przykład na to. Chce ktoś dobrze, a wyszło jak zwykle. No nasza Edzie, jak mnie rozmasowała, to 2 tygodnie siniaki miałam. Marinę. Ja nie nadaję. Edyta ma tyle werwy? Ja nie wiedziałam. Znaczy Edytka mnie masowała, jak byliśmy w zeszłym roku na tych warsztatach wyjazdowych w Starym Mieście, ale ja się czułam fantastycznie. Ja w ogóle bym... W sumie nie sprawdzałam pleców, jakie mam potem, ale Edyta to zrobiła masaż, no. Aha, już myślałam, że mam źle policzone, bo jakoś mi tu się zrobiło pusto, a tam jeszcze zostało, ale już tu mam jeszcze jeden. Ok. Czy wykupione wspieranie działa jak naklejka? Oczywiście, zawsze, słuchajcie, to jest wsparcie, nieważne czy na live, czy... Ale musi być wykupione na, wiesz, na tym live, na którym się jest, nie? Dobra. I jeszcze 2 i słuchajcie, już jedziemy z decoration. Powiem wam, to jednak lepiej takie proste. Boziu kochany, to jest tutaj dziurę zrobił. A może ja to zostawię, to się to wiecie, klej to zaklei dziurę, nie? Tak by to powinno być. No ja sobie już będę mogła roletki podnieść, ale jeszcze widzę, że to słońce tam jeszcze mnie atakuje między gardinami. Jak ten świt... No dzisiaj tak na bogato. Zobaczymy, co tam na Katowice się wykombinuje. No wypasione te ateciaczki, ale też podsunąłeś pomysł, można wykorzystać w kartkach. O widzisz, o widzisz. Te bardzo mądre słowa są. Albo można po prostu sobie uprościć, czyli wiesz, nie robić takich ramek z masy i tak dalej, ale po prostu albo wyciąć rameczki i przykleić prosto na eteciaka. Wiesz, o co chodzi. Można po prostu sprościć
pomysł i przełożyć go na takie mniej skomplikowane i mniej pracochłonne, a też nie każdy ma wyciski, wiecie, i tą masę, więc ja wykorzystałam całą masę, więc mi się już skończyła masa. Znaczy, zrobiłam 30, bo na tyle mi starczyło tej masy. Ale była naprawdę fajna i muszę sobie sprawdzić, bo mam chyba papierek zostawiony, bo mi się fajnie pracowało. Dobra, słuchajcie. Ja sobie... Czekajcie, ja tu mam ten live podgląd. Wyłączę, bo bateria niepotrzebnie. Już to sobie odsuwam na bok. Uprzątniemy troszeczkę. I czytam, co jeszcze piszecie. Przepraszam, jakbym coś ominęła, ale nowe piesione atociaczki. Cześć, ja dopiero przed chwilą dotarłam. Co słyszę? Temat masaży. Mnie dzisiaj ból pleców rozłożył, leżę plackiem. O rany. No widzisz, tak Iwonka, witam Ciebie i tak akurat produkcja na maszynie. Chodziłam do szkoły policjalnej na kierunek kosmetyczny i jednym z przedmiotów był masaż. Barki chińskie i gorące kamienie to najfajniejsze zabiegi. Nie byłam jeszcze nigdy, wiecie, ale tak przy tej naszej pracy, przynajmniej tej mojej, wiecie, ja tu naprawdę całymi dniami siedzę taka przykurczona, choć staram się, jak mi się przypomni, to potem te plecki prostuję, no ale wiemy jak to jest, nie? Czekajcie, może spróbujemy sobie roletki dziabnąć. No trochę to słoneczko daje czadu. Aneczko, kochana, bardzo, bardzo Ci dziękuję za pięknego, tęczowego jednorożca. I zapraszam Ciebie po odbiór naklejeczki. Tam jest przypięty post z adresem, mailem i wszystkim, co trzeba. Dobra, bawcie się dobrze, ja lecę. Paulinko, że byłaś, dziękuję Tobie. No kochani, wreszcie przechodzimy do konkretów. Ja sobie teraz tak, wydaje mi się, że sobie po 10 ułożymy, tak będzie najlepiej. I teraz tak, ja sobie od razu je kładę, o właśnie, żeby, tu już teraz numeracja jest nieważna, ważne tylko, żeby nie do góry nogami. Chociaż też jak się zdarzy, słuchajcie, to się nic nie stanie, przecież. Okej. Raz, dwa, 3, 4, 5. Ja lubię tak, jak na przykład pakuję warsztaty, czy jak robię jakieś po 10, po 10, po 10. Jakoś mi szybciej robota idzie, jak sobie tak obliczam równo. Mam wszystkie poodwracane właśnie, to, tak jak powinny być, że tyły jest z tym... A, ja się trochę przesunęłam. Dobra, teraz już nie będę odkręcała tego, ale potem się przesunę bardziej w prawo. Może ja powinnam... Czekajcie, zobaczymy w tą stronę kamerkę albo w drugą. Zaraz zobaczymy. Na Katowice to coś gryfnego trzeba. Gorące kamienie są cudowne. Wiesz co, Monia, no pewnie tak, tylko wiesz, ja teraz tak jak przeanalizowałam ten plan, to musiałabym to już w poniedziałek robić i boję się, że nic nie wymyślę, nic jakiegoś takiego ekstra mi tam. Gorące kamienie są cudowne, wspaniały relaks. Kurczę, no, to ściemy. I teraz zobaczcie, ja sobie będę teraz kleiła motyleczki. O, do połowy jestem w słoneczku. Jak to rozciągnę całkiem, to słońce jeszcze jest. Trochę sobie te skrzydełka tak ładnie wyginam, bo one wtedy się fajnie takie robią, wiecie. I już mamy takiego motylka, on tak ładnie wygląda, taki jest fikuśny. Raz. Chociaż też bym mogła i w tym kierunku, bo wtedy skrzydełka idą w górę, ale mi się bardziej podoba tak w dół. I wtedy jak ja go tak wpinam potem, to on ma jakby frunął, nie? 2. Małgosiu, kochana, bardzo Ci dziękuję za cudnego, serduszkowego kotka. Bardzo Ci dziękuję za naklejkę i zapraszam na warsztaty małpa.pl. Ja Was bardzo przepraszam, że ja nie zdążyłam wydrukować tych grafik, słuchajcie. No miałam dzisiaj dzień w ogóle jak z jakiegoś dziwnego filmu. Jechaliśmy z synem do Raciborza, do lekarza. Raz, 2, 3, 4, 5. I słuchajcie, przyjechaliśmy na miejsce. Okazało się, że oczywiście wcześniej go rejestrowałam, zapisywałam go na prywatną wizytę, bo oczywiście i wiecie co, przychodzę pod to okienko już z wszystkim, młody, w szkole nie był, wiecie, zestresowany. I ja mówię, że no tutaj do lekarza tego i tego byliśmy zapisani na prywatną wizytę. Tak, nie. I ona do mnie mówi, dowód osobisty poproszę. A ja mówię, mój czy syna? I ona tak, wiecie, patrzy na niego.
a to kto do doktora? Ja mówię, no ja syna zapisywałam, no rozmawialiśmy. Nie, oni dzieci nie przyjmują, to nie jest dla dzieci. Ja mówię, wie Państwo, ale rozmawialiśmy na ten temat i wiecie, wszystko podawałam, bo byli na takiej nocnej pomocy, czy świątecznej, takim ala jakby sorze, ale takim, wiecie, no takiej dziecięcej, no bo mój Tomek ma 14 lat, więc on jest jeszcze, no i tam dostaliśmy skierowanie do konsultacji, wiecie, stres, nerwy, a pani mi mówi, ja mówię, przecież jeszcze rozmawialiśmy przez telefon i pani pytała mnie, czy jakieś coś tam diagnoza, co tam i tak dalej. I ja tłumaczyłam, że byliśmy na tym, a tak wiem, to jest nocna pomoc, tak, dla dzieci w Redutowach, więc wiedziała, że to jest o syna. Ja mówię, no syn ma 14 lat, no to on i tak musi z opiekunem. Tak, no będę z nim. A ona mi tu mówi, wiecie, że nie dla dzieci. Ja myślałam, że jestem w jakimś czeskim filmie. W ogóle mówię, no co mi pani tu mówi? Ja mówię, że my tu przyjechaliśmy. Tyle nerwów, stresu, w ogóle się denerwujemy. Chcemy też już mieć jasną sytuację, jak to wygląda. I no, przykro mi, no i wiecie, co się będę kłócić? Nie udowodnię tego, że tak rozmawialiśmy, no bo nie wiem, czy oni nagrywają rozmowy. No i wyszliśmy od razu, wiecie, obdzwaniamy, próbujemy się dostać gdzieś indziej na kasę chorych na 2025 prywatnie w listopadzie. Ja myślałam, że ja oszaleję dzisiaj po prostu, to jest niemożliwe. I to wiecie, jeszcze wszystko po tym, jak dostałam prawie 3000 ZUS-u do zapłaty, więc po prostu byłam tak wściekła, jak przyjechałam do domu, mówię, no normalnie, chyba dzisiaj zrobię na wieczór ten. Zobaczcie, mam to teraz i ja tu będę chciała dać jako, bo ja mam różne, mam takie kwiatuszki, mam takie liście, mam potem takie większe, tu będę musiała obciąć przy spodzie, bo to mam trochę za długie na taki element. Ja myślę, że te większe elementy fajnie się nadadzą tutaj, gdzie są takie większe motyle, bo wiecie, jak jest ten motylek większy, to ja zaś mam tam podłączone gdzieś tam. Jak ten motylek jest większy, to on też jest taki bardziej rozłożysty, no to wszystko się zasłoni, nie? Na nim bardziej, więc wolę to tak. O, i idzie tu sobie taka. I też zaraz tutaj dziabniemy motylaska. Chociaż wiecie co, ja się zastanawiam, czy by tu nie zrobić chlapań, a potem motylka i chlapania białe na przykład. Bardzo Ci, Iwonko, dziękuję. Ja nie mam koncepcji na te gryfne ATC. No ja właśnie też jeszcze nie myślałam, bo tak mówię, a tam 2 tygodnie to jeszcze czas, a tu kurczę, bam. Bartku, dziękuję za tego jednorożca, jakże pięknie kolorowego. Zapraszam Ciebie na maila. A witam Cię, Saroiku. Banana. Ja nie będę mówić nic o tym bananie, ale bardzo Ci dziękuję i zapraszam do kontaktu. Na warsztaty Małpasia Szliper. No, fajnie, że jesteś. My się tutaj, słuchaj, wiesz, walczymy z... już nie będę patrzeć, czy wielki, czy mały. Po prostu jedziemy. Najpierw tu muszę się... Znaczy, ja tak myślałam sobie, nie wiem, jak Wy sądzicie, że jakbym schlapała wszystko na złoto, to będzie takie... Nie wiem, co zrobić teraz. Czy na przykład te motylki zostawić takie niepochlapane, że wiecie, to tło jest tą złotą akwarelą, a ten motylek jednak zostanie taki nienaruszony. Bo wtedy on taki jest ładny, wiecie, one już same w sobie mają takie piękne te barwy i w ogóle tam ta grafika jest tak ślicznie skomponowana, że gdybym ja jeszcze teraz, wiecie, schlapała to taką akwarelową, złotą, błyszczącą farbą i białą, to zrobiłby się taki miszmasz lekki. Ja tu mam gdzieś, słuchajcie, sobie chyba przełożę te ateciaczki, bo nie będzie mi się tak brudzić tu dookoła to moje tło. O, zobaczcie. Teraz to tutaj sobie ułożę inaczej, ale o, tak. I dzięki temu one się tak nie pobrudzą. Muszę tutaj patrzeć, żeby się nie... I jak sobie poprzyklejam te graficzki tu ładnie, to potem będę dziubała. A potem sobie pochlapiemy, a potem pójdą motylki. I tak. Chciałam, żeby coś było właśnie na... Mamy tu jakieś mniejsze. Widzicie, ten mniejszy motylek, to ten liść ładnie jest widoczny, bo potem to i tak jest takie, wiecie, wszystko... O. Nie wiem, ja tu mam takie na przykład raz, dwa, no
3 takie motylki, gdzie mogłabym te mniejsze listeczki sobie dać. To sobie muszę skrócić, bo to jest troszeczkę za dużo na takiego atyciaczka, ale ładnie się to tak rozpina i fajnie będzie. I jeszcze mam takie. Mam takich więcej tych. No to nie ma znaczenia, słuchajcie, i tak. Teraz sobie to przesuniemy. I myślę, że to jest teraz ten moment, żeby właśnie takimi złotymi kolorkami to przejechać. Bananek na energię. O, znaczy wiesz, ja dzisiaj mam tak ciśnienie podniesione, że już naprawdę. I tu sobie popryskamy na akwarelkę, a tu sobie, słuchajcie, potem zrobimy, jak już przykleimy motylka, to będzie białe. Mam nadzieję, że sobie bluzki nie pochlapię, bo ja mam talent do takich rzeczy, że wiecie, jest schlapane wszystko, tylko nie. Ale tak to dosyć, nie wiem, czy to nie jest za ciemne. Ale tu chyba też takim ciemnym robiłam. Całkiem fajnie to wygląda, więc jak nie będę tak mocno. Słuchajcie, jak zależy mi, żeby się tak właśnie takie fajne kropki robiły, to mi nie wychodzą. A jak tu bym chciała, żeby mi się tak trochę bardziej to rozlało, to może powinna więcej wody dać, no to ona ładne kropki robi. Już po prostu. Zobaczymy, jak to potem wysuszy się, bo to wiecie, też troszeczkę zjaśnieje, robi się takie. Też nie chciałabym, żeby to było za ciemne, aczkolwiek te motylki też mają takie brązowe wykończenia, więc wiecie, nie jest to tak całkiem. Sobie przesunę od siebie, żeby siebie nie ubrudzić. Dobra. Ależ to wysycha ładnie. Przesuniemy tutaj tak. I możemy teraz sobie pokleić te motylki tu, a potem to pochlapiemy na biało. Już patrzę, czy piszecie. Mi gryfny nie kojarzą się ze gryfny, tak gryfki. Gryfny to ładny, no. Złoty, motylki będzie fajnie. Podmotylki. A, już do Was wróciłam. Szukam pomysłu na szybkie ATC. Gryfne znaczy fajne. Gryfne znaczy, no, ładne. I znalazłaś? Czyli w Katowicach fajnie jest, tak. Ja wiem, co to znaczy. Co znaczy? Złapałam jakieś wykrojniki, jutro będę patrzeć, czy to ma sens, bo kręgosłup mnie dzisiaj wystopował. A ja już wolę o moim myśleć. Tu dzisiaj, słuchajcie. Dobra, jedziemy. Może się zdarzyć, że trochę będą z tyłu brudne od złotka. Dobra. Sobie tu kością tak ciapniemy, zobaczcie. Pach, jak ja go docisnę w kleju na gorąco, to on się tak, a jednak podlewa mój mąż. O. Trochę tam teraz się zasłoniłam, ale już wychodzę. Tu. Aha. Boże, słoneczko tak między drzewami, wiecie, wiatr wieje i tymi gałęziami, jak tak telepie na wszystkie strony, to słonko takie migawki robi. O, tak to wygląda. Słuchajcie. No powiedzcie, że to ładnie. No piękne to jest, szykowne. W Śląsku też się mówi, że jak się ktoś sam chwali, choby się żurem kidał, no ale wiecie, jak to jest, nie? Dobra. Dociskamy sobie trochę, bo jak sobie docisnę, to jakby wtłaczam tym klejem na gorąco w tę gąbeczkę, która tam jest pod spodem i ten motyl jeszcze taki bardziej przestrzenny się nam robi. Słuchajcie, ja po prostu nie mam pomysłu, gdzie tutaj napis, bo myślałam, żeby dać na te skrzydełka, może dałabym je na gąbce takiej jeszcze przestrzennej, żeby to było wyżej, ale ja zasłonię tego motylaska, mi go będzie szkoda. No nie wiem, powiem Wam. Ale piękne skrawki kwiatowe. Oj, dziękuję bardzo.
Dlatego Gryźnie nie planuję na Katowice, jakiś mały pomysł jest. No ja muszę dzisiaj, może coś mi przyjdzie. Może mnie nalśni coś, Monia. Może mi ty podpowiesz, kiedy przyjedziesz, babo, pokleję. Czy mam wysyłać? Monińko. Jezu, zapomniałam o najważniejszym. Nie wołacie, babi. No dobra, to te już nie będą, chociaż może się to uda. Przecież ja miałam tutaj woskiem robić. No nikt nie wołał. Dobra, to te 10 będzie bez. No tak się zagadałam, że zapomniałam o tym woskuż. Jak już tu się nastawiłam na maraz, to słuchajcie, to już nie ma. Kupiłam ten wosk, to niech go wykorzystamy. No już trudno, te będą bez. Ale w sumie wam powiem, że jak tak teraz patrzę na te, które ten wosk mają, a patrzę na te, które go nie mają, to chyba bardziej mi się podoba na te, które go nie mają. Widzicie to? Ja tu mam woskiem zrobione. Jakoś ładniej mi jest z tymi białymi. Bardziej widać te rameczki od spodu, niż jak one są takie powoskowane. Może tylko mi się wydaje? Bez napisu ATC? No jak nie mam napisu? Mam z tyłu. Artist Trading Card jest z tyłu. Coś wymyślę. Bo teraz jak sobie tak zrobię... Kaśka, co to? No bez napisu. Czy musi być napis? Nigdzie nie pisze, że musi być napis. I ja zrobię bez i będzie bez. I wprowadzę nową modę. ATC bez napisów. Nie, bo teraz tak myślę, że musiałabym teraz tu jeszcze zrobić jedną piankę, żeby bo wiecie, jak zrobię, chyba żebym tego, czekajcie, ja tu gdzieś miałam takie, to może tak na szybko coś mam pod ręką z uchaków, czekajcie, możemy to oprzeć na, możemy to ewentualnie oprzeć, bo już teraz nie chcę tu trać tego, słuchajcie, no, tylko tu położymy. Nie, bo ja coś będę musiała myśleć, jakie tu napisy dać i tu już się w to nie bawię. To już mnie będzie nerwowało. No mniejsza z tym, słuchajcie, tak zrobię na szybciutko napis, mam tu z UHK Galery, bo zastanawiam się, jak to tu, wiecie, umieścić, bo no jeszcze bym sobie go mogła na przykład trochę skrócić, no bo ten tu jest taki dosyć szeroki. Zasady są po to, żeby je łamać, zrobię bez, to będzie bez. Zobaczcie, no i całego motylka zakleję. Nawet, bo żebym to tak no nie podoba mi się to, że on jest cały zasłonięty. Znaczy te większe jeszcze, bo są widoczne, ale na tych malutkich, słuchajcie, co mi po tym napisie, jak ja zasłonię cały motyl? Nie wiem. Nie podoba mi się to, że mi to zasłoni i będę się bardzo mocno zastanawiać, czy te napisy w ogóle umieszczać. Słuchajcie, to jest mój znak rozpoznawczy. Ja nie lubię napisów, wszyscy to wiedzą, więc od razu będzie wiadomo, że to jest mój ateciak. Zaraz tam zerknę, co piszecie. Tylko sobie docisnę go tu. Nawet nie musiałabym się z tyłu podpisywać, bo wiadomo, że to moje. Uwielbiam białe skrawki. Na Wrocław temat książka. Jak tylko powiesz, że mam być... przyjeżdżaj dzisiaj. Hej wszystkim, ale motylkowo. Cześć Aniu, witaj Aniu, druga, cześć Alu i witaj Aniu. Aniu, bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do kontaktu na warsztaty małpowe. Asia Szlipel, nie zaklejaj motylka. No właśnie tak myślę sobie, bo teraz to bym miała tylko dwie opcje, słuchajcie, jeżeli chodzi o napisy. Albo dać to tutaj, a mi się to nie podoba, że motylka zakleję, albo gdzieś to dać tutaj, no to w ogóle mi to jakoś zaburza. Zaburza mi to moją estetykę tej pracy. Czekajcie, sobie teraz... O, nareszcie! Nie, żeby mnie kochała słoneczka, ale... Mogłoby... Nie wiem, no słuchajcie, jakoś teraz nie wiem, gdzie ten napis... No, pierwsze wymyśliła, a te ciaki wypasione, a teraz się okazuje, że nie ma gdzie napisów dać. Normalnie... Tak źle i tak niedobrze, nie? Robię takie proste, to czuję taki niedosyt, zrobię coś wypasionego, to zaś mam problem, bo nie... Powiem Wam, że człowiek to ma zawsze jakiś problem. Ale one są takie urocze, słuchajcie, w tej rameczce. No przecież jak ja to tutaj...
wierzę w to. Ja już po prostu te mrówki to mają mrówki gratis do zamówienia, bo już jeden napis u haków. Tak, Justynka, dla Ciebie. No i mi zleciała na gacie. No. Tak, Justynko, dla Ciebie mam jeden special for you zostawiony. Bo my się widzimy gdzie? W Katowicach czy we Wrocławiu? Ty pisałaś mi, a ja zapomniałam. Za mocno nacisłam. Nie no, to jest niewiarygodne. Won. Czy ktoś Ciebie tutaj zapraszał? Dobra. Tu jest taki mały, ale ja sobie tu wezmę większego, bo mam taką dużą grafikę, więc no, trzeba wykorzystać na... O, właśnie na takiego dużego motylasa. Pięknego. Wiecie, ja tak lubię te, tak jak mówię, te motylki, ale znaczy nie przepadam, jak właśnie są takie elementy do wycięcia i jest cała strona w motylach. To dla mnie to jest za dużo. Wolałabym kwiaty. Więcej kwiatów wykorzystam niż motyli. No ale wiecie, jak mi przyszedł taki pomysł do głowy, to uznałam, że no to będzie fajne na wykorzystanie tych motylków. Chociaż ta druga strona, zawsze można wykorzystać drugą stronę, jeżeli mi się nie podoba ta część, gdzie są motyle i ja tam nie korzystam aż tyle z tego, to zawsze zostaje część druga, czyli strona druga, czyli tam jakieś tło, nie? W tej wersji bardzo mi się podobają. No powiem Wam, ja zaraz Wam zrobię, to już tu sobie zaraz chlapnę. Słuchajcie, też mi się zatkało, nie wierzę, wszystko mi się psuje. Ja Wam pokażę tę wersję taką, wiecie, zobaczymy, czy tym się będzie fajnie chlapało. No, tym się fajnie chlapie wszędzie, tylko nie na kartce. Pokażę Wam tą wersję z... a może to jest za mało rozchlaptane. Tę wersję właśnie z tym pastą, z tym woskiem. O, widzicie? Takie gluciorki się robią. Ale ja nie wiem, ja chyba trafiłam na taki jakiś felerny ten Colorex, bo on od początku był taki trochę problematyczny. Właśnie takie robiły się... w nim dziwne rzeczy się działy. I tak uznałam, że coś jest nie teges, ale nie byłam do końca pewna. Widzicie, teraz to spada. O, i te białe lepiej na górze. I wszystko białe, nie? Razem z tłem. To tam poleję sobie, zaraz umyję. No i ładnie, zdecydowanie ładniej, jak to białe jest tylko u góry na motylkach. Bo te złote chlapania by przytłoczyły to za mocno. Słuchajcie, ja zaraz będę zerkać, co piszecie. Przepraszam, że teraz chwilowo, ale muszę to pochlapać sobie tu. O. Dobra, białe mamy. Odsuniemy sobie na chwilkę. Ja sobie to robię od razu, wiecie, miałam sobie kupić chusteczkę nawilżającej. Zapomniałam, wyleciało mi z głowy. I w ogóle jak się wyjdę na zakupy, to... I teraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało z... No i takie są. Takie są właśnie, z białymi chlapankami. Takie. Tutaj przełożymy. Bo nie chcę ich teraz, wiecie, jeden na drugiego, żeby one się fajnie wysuszyły. No i to jest właśnie z takimi bardziej wypasionymi, że jak tam jakieś chlapanka się robi czy coś i kto... No musi to jeszcze gdzieś wyschnąć, nie? Kurczę, słuchajcie, w środę warsztatownia. Muszę plan wrzucić na fanpage'a. Zobaczcie, ja teraz to przetrę, bo to jeszcze jest mokre, żeby to się nie odbiło tak mocno na tych tyłach, bo może się stać tak, że sobie całkiem zalepię te. Ja Wam porobię tę pastą jedną. I to jest pasta, słuchajcie, w kolorze Rose Gold. No śliczna jest, tylko ja teraz właśnie tak się zastanawiam nad tym, jak to... Ależ one pachną, te pasty. To jest po prostu błąd. Boże, kienicie.
siedzą, nie? No i to, uwaga, jak macie tło, bo to z tła to już nie schodzi za bardzo. Dobra, ja sobie to trochę rozciamram. I zobaczcie. No jest taki rose gold, ale on to tak jakby... Znaczy może inaczej, w związku z tym, że ja tu zapomniałam o tym tam, gdzie robiłam, to teraz tak doszłam do wniosku jakby... No nie wiem, jakby mi się bardziej podobało to jednak bez tego... Wiecie, tu jest ten motylek jeden, co został, ja go nie nałożyłam. Tu jest... Tak jakby mi się bardziej podobało to bez tego... Chociaż nie wiem, co wy powiecie na to. No tu akurat to pasuje, bo takiego fioletowego motyla wzięłam. Czekajcie, już czytam, bo się zagapiłam, że tu jeszcze czat jest. Lepiej bez znaczenia, już chyba na koniec dotarłam. No, Moniczko, jeszcze działamy, wiesz? Tak w Katowicach, a może napis w pionie z boku przy rameczce? No tu bardzo nie ma miejsca, wiesz, z boku. Chyba, żebym tak przy ramce dała i on będzie wystawał na... Tak właśnie się nad napisem zastanawiałam. No, motyle, klucze, ramki to najczęściej wybierane motywy na ATC. Witam wszystkich, chyba już koniec? Nie, jeszcze nie. Właśnie jak mówimy o męczeniu owadów zwierząt, to możemy woreczki za pomocą tego gestu przyklejać. Ty mnie po prostu tutaj szokujesz. Wrestling, Elżbieta, witam Joasiu. I co wy na to, słuchajcie, bo ja mam takie poczucie, że on jest ładny, nie? Ten rose gold, taki jest, no i jest metaliczny, pięknie pachnie, ale ja jakoś takie mam poczucie, że mi się to bardziej podoba bez tego. Czy tylko ja mam takie poczucie zaś? Powiedzcie mi. Piszcie, co wy na to. Pastę najlepiej rozprowadzić po lakierowym elemencie. Nie, ja nie miałam, wiesz, ja mam takie, to jest gesso normalne, więc wcierałam sobie w te, ale to wiesz, to nie ma znaczenia już w tym momencie, czy to jest lakierowe, czy nie lakierowe. Chodzi o to, że aha, chyba, że mówisz, że on jakiś będzie mieć inny kolor? Znaczy nie inny efekt? Bo ja tak się nie znam, wiecie, tu się nie wypowiadam. No on tu tak fajnie podkreślił mi te ramkowe właśnie, wiecie, te wszystkie tutaj elementy, które na tej rameczce są. Wax past. A to nie jest wosk? No co by? Pasta woskowa to nie wosk? Wax past? Słuchajcie, się nie znam. No nie wiem, w każdym razie... Kaśka, ty mnie nie denerwuj. Dla mnie tu już jest tyle mediowania, że ja przez miesiąc nie będę mediować, ani przez pół roku. Dla mnie tu już jest za dużo. Dobra, zrobimy trochę tych. Mi tu będzie gadać, gdzie to mediowanie. Wszędzie jest mediowanie, ja już ledwo żyję. Mnie nie nakręcaj. Ja tu zaraz palpitacji dostanę. Ja się, słuchajcie, kompletnie nie znam na tych specyfikach. Ależ ona pachnie, o rany. Pięknie pachnie. Bardzo lubię ten zapach. Mam całe 3 czy 2. Jeden mam jeszcze złoty taki, a to już dawno. Ja chyba dostałam nawet od Asi z fabryki Weny. Jakiś tam warsztat był w... A ciekawe, by to pędzelkiem wyglądało. Prowadziłam... To był chyba Make and Take. Mi się wydaje, że Asia wtedy mi taką pastę wysłała też z pakietem. O, ja sobie to tutaj fajnie boku. Nie, słuchajcie, to nie są moje klimaty, aczkolwiek wiecie, fajnie to wygląda, bo się ten wzór rameczki ładnie podkreśla, czyli się tutaj uwydatnia bardziej. Słuchajcie, już sobie brille pochlapałam. Tak, sobie to zaraz odkleję, bo potem zapominam. O.
i wytrzymam, no to jak się to wciera, to tak ładnie wyciąga te elementy, bo tak na białym to tego nie widać, więc jak w ogóle się zastanawiam, jakbym tutaj jeszcze sobie gdzieś potarła, to bym zrobiła taki połysk, bo ona jest taka metaliczna, ale się ładnie świeci. Wiecie, co jest najgorsze, że jak się patrzy na to, to jest takie czarne trochę, a jak potem patrzymy trochę pod światło, to ona dopiero nabiera takiej tego błysku. Dobra. Jak sobie to rozsmarowałam trochę, to lepiej to idzie. W sensie lepiej się to rozciera tutaj. Wiecie, ja nie mam ani narzędzi żadnych. Ja nie jestem w ogóle taka jakaś bardzo rozwinięta w tym kierunku i też nie czuję takiej potrzeby wcale. Jakby coś absolutnie, ale od czasu do czasu jakieś fajne tam coś podkręcić sobie. Dlaczego nie? Nie, no ładnie to wygląda, bo ta ramka nabrała takiego wyrazu, jak to się mówi, nie? O, tu sobie trochę za mocno, ale to nic nie szkodzi. Mogę sobie wybrać jakiegoś ciemniejszego motylka, tu z fioletami, tam gdzie są. A, jeszcze będziemy chlapać, a już tam, dobra. I 4, 8, jeszcze 2, nie? Tak po 10 akurat. Jak złote chlapania, to lepiej białe ramki wyglądają tak, by się... Nie, bo będziecie gadać, że miało być, a nie ma. Znaczy tam mam w tamtych i też były chlapania i złote i... Tylko jakoś tak mi się wydawało, że te białe takie delikatniejsze, takie bardziej w moim stylu, bo wiecie, jaśniutkie i bardziej pastelowe, no ale... Jak jedziemy, to jedziemy. Ta już resztówka, to sobie zetrę go bardziej i wyczyszczę łapki, żeby nie pobrudzić. Ani siebie, nie. A, siemieniec. Jak to pachnie. Słuchajcie, jedyny plus tego to jest taki, że to pachnie, nic poza tym. Dobra. Tu mamy jeszcze takiego, zobaczcie, takie listeczkowe. I tu można to dziabnąć, albo mrówka iść sobie stąd, póki jeszcze jestem dobra, bo mogę przestać być. Tu damy takie mniejsze motylki. Ej ty. I teraz pochlapomy. Zerwało, zaraz zobaczymy, słuchajcie. Już tam czytam, bo widziałam, że dużo pisaliście. Widzicie, jakie to jest absorbujące, nie mogę. Fajny wykradnik kwiatek, co za jeden. Nie wiem teraz, o który chodzi. Bez, jeszcze ładniej podkreśla wystające elementy. Tak! A czy wiesz, że ja się nie waham, tylko jakoś mi się bardziej podobało bez. Jak tam się pochlapało na tej bazie tym złotym i ten złoty tak ładnie wpadł w te, wiecie, na tą rameczkę. Mrówka, nie no, ja nie wierzę w to. Może ona się chce wymienić, a te ciakami. O, listeczek niech będzie. Myślałam, że ten Rose Gold, wiecie, będzie jakoś taki troszkę jaśniejszy. Może ja miałam jakieś takie inne wyobrażenie o nim. I dlatego teraz taka jestem trochę zadziwiona, że on mi tu taki... No co za mrówki. Że on mi wyszedł taki trochę ciemny, mi się wydaje. A może dlatego, że tutaj na tej bazie jasnych tych elementów taki się ciemniejszy wydaje. Może też tak być. Dobra. Koniec mamrotania. Jedziemy. Czekajcie, może tu jeszcze tak od spodu, albo może inaczej. Tak, ja sobie zaraz wezmę najwyżej, ile jeszcze ich mamy? 9, nie? 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, a gdzie 10? 2, 4, 6, 8. Jak to się stało, że ich jest 8? Aha, i 10, dobra, 8, przepraszam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Okej, dobra, to ja sobie mogę, wiecie o co chodziło mi, żeby tu zrobić taki taki większy. Bo to tak jakby tu mi trochę na dole brakowało. Połączymy je tu na środku i zobaczcie, jakie będą ładne. Takie jeszcze bardziej na bogato. Zaraz będę czytać. Już zerkam, tylko sobie jeszcze tutaj dołożymy. Wosk lubi ciepło. Najpierw rozetrzeć na ręce. Na ręce rozetrzeć never. Słuchaj, ty nie wiesz, co ja tu, Monika, przechodzę. Nie, no fajne, no nie bez przesadyzmu, no nie będę już robić z siebie, nie wiadomo, ale no po prostu nie lubię, słuchajcie, nie lubię się brudzić, nie lubię mieć brudno na... A, szklapiemy. Nie lubię mieć brudno na stoliku, no nie. Spróbujemy teraz tym kolorkiem. Może mrówkę wykąpiemy. Sio. Przemoc to była. No to trochę może jaśniejszy, fajnie. O, tu trochę chlapniemy po motylku, trudno. A, nawet mi się udało po nim nie chlapnąć, więc całkiem fajnie. Teraz sobie ponaklejamy motyleczki i zrobimy białe chlapania. Nie, jak już widzę, że te kropki tam lecą. Dobra. Teraz tutaj jedziemy z motylkami. Tu mamy takiego dużorka. Te pasty ładnie... No, taką cytrynką bym powiedziała. Ramka nabrała charakteru jak moja podłoga drewniana w domu. Mówię, że nie jest porysowane, tylko ma charakter. Asiu, a jaką masz foremkę na te rameczkowe odlewy? Wiesz co, ja korzystałam tutaj, to jest z Marty Stewart. Bardzo stara rameczka. Ja już ją mam wieki, jak jeszcze Marta ogólnie na rynku funkcjonowała, a ja też tak byłam, może powiedzieć na początku skrapowania też nie do końca, ale byłam na takim etapie, kiedy po prostu wszystko, gdzie coś zobaczyłam, to kupowałam. Ja już się z tego wyleczyłam dawno i najpierw popróbuję, posprawdzam, czy jest to coś, co mnie, wiecie, interesuje. Bo ja naprawdę miałam taki etap, że wszystko po prostu widziałam, jak fajnie robią, Boże, podobało mi się, więc szaleństwo. I potem wielu z tych rzeczy nie używałam. Akurat odlewy, no to nie mogłabym powiedzieć, że to był jakiś tam zła inwestycja, bo odlewy fajne są i do dzisiaj mam rameczki, wiecie, różne jeszcze, nawet zdarzy mi się kupić sobie po prostu ramkę, jak mi się jakaś bardzo mocno podoba. Bo akurat odlewy to jest taki fajny element, który pięknie może pracę ubogacić, choć czasem miewam problemy z umieszczeniem ich, ja w ogóle uciekam z kadru, z umieszczeniem ich gdzieś tam w komponowaniu w pracy, a niekiedy, nie mówcie, że mi się jeszcze skończyła pałeczka, ale mam tu, dobra. Są to takie jedne z moich, takich z ulubionych elementów do ozdabiania, bo można w fajny sposób podkręcić, ale też wcale nie uważam, że są jakieś łatwe. Wydaje mi się, że te wszystkie odlewy najfajniej się sprawdzają właśnie w mixed mediach takich już konkretnych, czyli w takim mediowaniu już, wiecie, jak byłam na Katowicach, to nie jest moja zupełnie bajka. Ale wiecie, no nie możemy wszystkiego lubić i wszystkiego kochać. Każdy ma swoje jakieś ulubione formy i to jest fajne, bo to jest takie różnorodne, no przecież nie można lubić wszystkiego. Ja też czasem, wiecie, się tak przekomarzam, że tak mówię, no ale nie lubię mix mediów. Nie lubię mix mediów, lubię, ładnie to wygląda, doceniam, potrafię docenić, ale u siebie to nie jest to mój jakiś taki, wiecie, coś nad czym bym, nie wiem, się tam jakoś bardzo... A one, słuchajcie, na tym ekranie to są takie intensywne, a tu jest tak pastelowo na biurku, że nawet nie macie pojęcia, jak bardzo różni się ten widok na ekranie od tego, który ja tu mam przed sobą. Aż to jest niesamowicie szokujące. Czekajcie,
sobie dociśniemy matylaska. Wiecie co ja jeszcze potem będę robiła? Teraz już nie będę Was tutaj trzymać, ale będę sobie podnosić każdą tą gałązkę i chyba tutaj trochę do tej ramki ją jeszcze złapię klejem, bo one mi się trochę bardzo ruszają w tych miejscach, gdzie gdzieś tam przychodzi do ramki, to jeszcze sobie ją podłapię, ale już nie będę Was tu przytrzymywać. Ramka nabrała charakter... Aha, dobra, też sam. Te pasty ładnie pachną, a złote chlapania. I tam dopiero przybyłam, myślałam, że już po... A tu proszę, jeszcze zdążyłam. No, jeszcze jesteśmy. Dziękuję, Karolinko. Myślałam, że wrócę na końcówkę, a tu jeszcze praca w re. Dziękuję za miły wieczór. Dziękuję, Anielko, za obecność. No, ale już jeszcze nam 8 zostało. Tu już doklejamy motylki i... No, znaczy wiecie co, powiem Wam, że gdybym, tak jak mówiłam na początku, miała wszystko robić od początku, ale ja uciekam tutaj w tej małej kamerce i nie wiem, jak ja ją mam tutaj dobrze przyłożyć, żebym była widoczna. Gdybym ja tu musiała robić wszystko od początku do końca, no to kilka godzin byśmy tu siedzieli, bo ja sobie siedziałam w niedzielę i te rameczki z tych wycisków robiłam tak na spokojnie przy jakimś tam filmiku sobie na TV. O, widzicie, tu będę łapała je. I one sobie leżały i wiecie, suszyły się. W niedzielę tą, nie tą, co była teraz, tylko tydzień temu. Potem to malowałam gessem, jak to wyschło wszystko, więc ten proces właśnie przygotowywania tego jest taki dosyć czasochłonny, bym rzekła. I on by tu nam najwięcej tego czasu wygenerował, więc takie nocne skrapowanie, które planuję na grupie naszej inspiracyjnej, słuchajcie. O, i teraz tutaj to sobie zdobędę. O, na tego. W ogóle, kochani, pamiętajcie, że jutro też ruszają zapisy na katowicki warsztat, na zlot katowicki. Ja z moim albumikiem też zapraszam, jak ktoś będzie miał ochotę. Taki albumiczek. Będziemy pracować z kolekcją Craft O'Clock. Będą kwiaty od Ani Kierus przygotowane. Tu magnesiątko, otwieramy dynamiczny wodospad, maty, karty, więc bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapisy ruszają jutro chyba o 20, o ile mnie pamięć nie myli. A że z moją pamięcią różnie bywa, to tak bym tam sobie zerkła, jeszcze upewniła się, ale wydaje mi się, że o 20. Jednym słowem, nie lubisz się brudzić. Nie lubię. Wolę mieć czysto na biurku. Ja podziwiam prace mediowe, ale nie przebadam za ich tworzeniem. Ja też podziwiam, potrafię docenić ich piękno i wiecie, ten kunszt i ten cały nakład pracy, jaki jest w to wkładany i tą wiedzę, wiecie, to wszystko z czym łączyć i tak dalej, ale zupełnie dla mnie to jest... Ja się śmieję zawsze, że ja lubię taki scrapbooking użytkowy, coś, co ja jestem w stanie, wiecie, podarować komuś kartkę, czy no nie wiem, jakiś album. Ja potem nie wiem, co robić z taką pracą, ale to może też dlatego, no, że jakoś nie przepadam za tym, nie? Ale prace takim metodą tworzone są przepiękne i w ogóle, wiecie, to wydobywanie, ja wiem, jak byłam właśnie w tych Katowicach na warsztacie u Kasi Kędzierskiej, wiecie, to wydobywanie tych, oj, ty łobuzie, tych wszystkich detali tą techniką właśnie taką, no to jest coś niesamowitego, ale no, fajnie było być i okej. I to mi wystarczy. Lubię pooglądać, na przykład być sobie gdzieś tam, chociaż ja mało na live'ach mam ten czas, to słuchajcie, tak kiepsko bywa. Ja też dużo, wiecie, ostatnio mam fazę nagrywania na zapas też filmów na ten czas mojej nieobecności, który się szykuje, więc wiecie, każdą wolną chwilę, teraz jeszcze nagrywam warsztat, poświęcam po prostu na nagrywanie filmów, żeby, tak mówię, mnie nie będzie, nie wiem, jak długo będę na chorobowym, nie wiem, jak się to wszystko poukłada, no wiecie, jak to jest, nie? Taka jedna wielka niewiadoma, nie wiemy, co nas czeka, no to staram się przygotować po prostu do różnych okoliczności. Zniechęca mnie zwłaszcza brak pełnej kontroli nad efektem. Ale to może mieć też swój plus, wiesz, z jednej strony, bo wiecie, fajne jest to w tym, że jak coś tam nie wyjdzie, to zawsze można to znowu zamalować i... Ale masz rację, jak gdzieś tam chlapnie się tą farbką, czy są te pyłki takie, które one się nazywają, te magiczne proszki,
no to tam, wiesz, nie wiadomo w którą stronę jak on poleci, no to masz rację, że tam ciężko czasem jest, ale te wprawne głowy, które się tym zajmują, no to już wiedzą jak to ugryźć, wiecie gdzie co, czekajcie, bo mi tu teraz, gdzie co pochlapać, gdzie co tam wyciągnąć, co z czym zrobić. Jakoś mi się dzisiaj ten obraz tak zrobił taki dziwny. Nie wiem. Takie się zmroczyło nagle bardzo za oknem. Mam nadzieję, że burza nie przyjdzie. Słuchajcie, nie było mnie od początku motylki, z jakiego zestawu wycięte. Motylki są z kolekcji Today z Lemoncraft. A ja chciałabym iść kiedyś na jakiś mix mediowy warsztat, zobaczyć jak to jest się pobudzić. Tylko zawsze są jakieś warsztaty, to zastanawiam się, co ja niby potem zrobię z tą pracą. Ja mam to samo odczucie. Ja byłam na warsztatach stacjonarnych w sklepiku Gosi. Był warsztat z Kasią Kędzierską. To było w ubiegłym roku, chyba tak, nie? Na długo zostawiłaś masę we foremce, zanim ją wyciągnęłaś. Wyciągałam foremki od razu. Ja po prostu nie miałam czasu na czekanie, aż wyschnie, bo mam tylko jedną foremkę, a musiałam zrobić odcisków 30, więc tam nie było czasu absolutnie na zabawę, wiesz, przytrzymywanie tego po prostu. Wyciągałam od razu i troszkę je kształtowałam, potem kładłam sobie na deskę i tak, wiesz, zrównywałam trochę te boki, jak widziałam, że mi się troszkę tam porozciągało w jedną. Nie porozcierały mi się jakoś bardzo mocno, ale gdzieś tam je troszeczkę jeszcze tak dokształtowałam sobie i leżały i szuszyły się. Nie zostawiałam w foremce. To nie była jakaś taka masa gliniana, taka ciężka, twarda. To była leciutka, fajna masa, lekka, która fajnie się wyjmowała z foremki od razu, więc no nie czułam takiej potrzeby, ani też nie miałam takiej możliwości, żeby tak długo trzymać to. I wiesz, gdybym ja miała tak długo trzymać, aż mi wyschnie to 30 wycisków, to nie wiem, długo by mi to zeszło, więc tu muszę, słuchajcie, a wiecie, że ja kładłam te motylki i nie patrzyłam, czy ja to dobrze kładę? W sensie, czy mam po dobrej stronie i tu już mam do góry nogami. O, tu mam dobrze. O, tu mam dobrze. Czekajcie, czy ja go jeszcze oderwę? Nie, będzie do góry nogami. Co widzicie, ja się zagadałam, no i zaczęło mnie wyjmować jak leci. Tak więc niektóre będą do góry nogami, proszę Państwa. Takie promocyjne. A te ciaczki będą do góry nogami. Nic się nie dzieje, słuchajcie, to nie jest koniec świata. Chociaż ja z moim podejściem to już mam nerwy, ale... Ja byłam i zrobiłam, mam w domu na pamiątkę. Ja też. No jak długo? Aha, dobra, to czytam. Mix media. Wybierz się, bo warto poznać choć dużo brudu na mediach. Ale wiecie co, ja byłam u Kasi, nie powiedziałabym, że jakoś tam było, wiecie, taki chleb, że tam jest tym moim nastawieniem, nie? Że to tam, wiecie, będzie brudno. Jezu, moje życie, mam sobie to serio tu. No ale no wiadomo, no jak to wymaga troszkę takiego pobrudzenia, no to pewnych rzeczy się nie przeskoczy. No, jeszcze się ubrudziłam, słuchajcie, z szapki. Ale jakiegoś większego dramatu nie było, żebym ja tam wyszła, wiecie, jakaś uciorana od stóp do głów. Żeby musiałabym się moczyć przez tydzień. Nie było tak źle, ale powiem Wam, że jak ja sobie tu jeszcze tak smyrnę po tym, o, widzicie, to ładnie nabiera takiego połysku. Tak sobie to zrobimy. Zaraz zdejmuję wszystko. No i już tu, słuchajcie, ostatnie 8. Ups. Ostatnie 8. Się pośmiejecie teraz, bo wiecie, ja mam dzisiaj włączony telefon, znaczy nie wyciszałam dźwięku, bo wracaliśmy z tego Raciborza. Byłam taka nakurzona, bo już tam po drodze mieliśmy parę rzeczy do załatwienia. I mówię i leciało Radio Z, RMF, przepraszam. I słuchajcie, wyślij SMS do wygrania 800 ileś tam tysięcy. Kurde, wysyłam, a co? I
wiecie, mówię teraz idę na tego live'a i mówię, kurczę, a jak oni mi zadzwonią, jak ja wygram te 800 000, a ja nie odbiorę, bo będę miała live'a. No nie mogę wyciszyć telefonu. No jest to taka śmieszna rzecz, ale wiecie, czasem jak tam gdzieś jechaliśmy i wiadomo, takie różne te konkursy się tam dzieją i wiecie, dzwonią z tego radia, a tam nikt nie odbiera i oni dzwonią raz, drugi, trzeci i sobie myślę, kurczę, no jak już się zgłaszam i wysyłam tego SMS-a, to pilnuję tego telefonu, nie? Ja sobie nie wyobrażam, że ja bym, wiecie, gdzieś tam skończyła i potem przychodzę, a tu mam nieodebrany telefon z radia. No chyba bym normalnie ten dzień to już by się gorzej mój nie skończył. Więc mówię, nie, no nie mogę wyciszyć, bo muszę być pod telefonem. No, czujecie, ale by to był numer, jakby na live'ie zadzwoniło mi RMF i... Ale ja też zawsze, wiecie, nie, że ja nie wysyłam, no takim jakoś to wysłać jechaliśmy, bo on tak wkurzony, mówię, ja tam wysyłam. Ale z drugiej strony, jak się szczęściu nie pomaga, no to jak to szczęście przywołać? No trzeba wysłać, nie? Czy tam w Totka się gra, czy coś, to nie. Nigdy w Totka nie wygrałem, no a wysłałeś ten kupon? To trzeba szczęściu pomagać, więc ja dzisiaj pomogłam, no i nie miałam szczęścia. Palec mnie boli od tego tarcia po tych ostrych ramkach, bo one są, wiecie, pogessowane, więc są takie usztywnione już mocno. Ale ja nie chciałam po prostu, żeby z czasem, wiecie, żeby z czasem po prostu się... No ładne to jest, tylko że jak się patrzy z boku, to takie czarne. Dopiero nabiera to tego kolorku, jak się to tak ma przy sobie. Żeby z czasem mi nie zżółtły te rameczki. Wybierz się, bo warto... Aha, dobra, to Karolinka to czytałam. Z panką pseudo zaliczone, zdążyłam na końcówkę, piękne, dziękuję. Pewnie mówiłaś, Asinko, ale skupić się nie mogę, jaki napis zaplanowałaś. Nie wiem, czy będę dawać napis, bo nie mogę je umieścić, bo mi wszędzie nie pasuje. Ja wam tam jakieś napiski miałam na tych, do tych ATC, ale powiem wam szczerze, no patrzę na to, wiem, że fajnie by było ten napis dać, ale jak go dam na motylka, to zasłonię całego motylka, ewentualnie jakoś taki naprawdę maleńki z boku, gdzieś przyczepiony, ale to już teraz z tego chyba, aha, chlapania, nie ogarnę, bo ja tu miałam taki, akurat może miałam taki trochę niefortunny wycięty, bo to jest taki dosyć duży napis z tych uhaków. Ten, no on jest taki, o, tu, no absolutnie odpada, ewentualnie gdzieś tu z boku. No ale jakoś mi się to nie podoba, słuchajcie. Chyba, że tak jak mówię, jakiś maleńki, taki mało widoczny. No nie, no ja tych napisów, słuchajcie, ja z tymi napisami tu będę mieć zawsze pod górkę. Już nic z tym nie zrobię. Już tego nie zmienię. Taki ze mnie nienapisowy typ. Teraz zrobiłam jeszcze kolorkiem. Tu będziemy mieć złoto. Przykleimy sobie elementy deko. Mętle na wierzchu i koniec. Już was uwolnię od siebie dzisiaj. Poszło mocno. No i zobaczcie, mamy godzinę 20, czyli siedzimy 2 godziny, a ja miałam już bardzo dużo przygotowanego, nie? Tych elementów, więc to mówię takie... Czy ja nie miałam tego pochlapać razem z tymi białymi? No możliwe, pochlapiamy na biało. Już to już chyba jest stan taki, wiecie. Przemediowałam się. Przedawkowałam mediowanie. O, matko kochana. Ja w ogóle nie przypuszczałam, że ja kiedykolwiek takie ATC wykombinuję. Tam czas do czasu. Można zboczyć z torów.
częściej tutaj, gdzie te przychodzą mi na ramkach te kwiaty, to ja sobie to tam chyba jeszcze kleję, żeby to nie było takie drgające się. Dobra. Ja na ulicy znalazłam 300 zł, ktoś zgubił w śniegu w Zakopcu na Kropówkach. Ło! No i proszę. Pewnie, dobra, do góry nogami unikatowe białe kruki, białe motyle. No to szczęście faktycznie, wszyscy słuchacze dowiedzieliby się, co to scrapbooking. No na bank. To byś słuchacze RMF-u ściągnęła na live'a. Słuchaj, to by mogło być... Czekajcie, bo ja nie wiem, w którą stronę się opowiedzieć. Ja muszę się pochwalić, dziś radość ogromna, bo kupiłam sobie używanego Emarka i nie chciał działać, byłam załamana. Nie chciał działać, ale mam nadzieję, że już działa. Ja myślę, że ATC powinno jakoś odzwierciedlać artystę, więc na twoich nie może być napisu. No, mówiłam o tym, Aniu, widzisz? Ty mnie rozumiesz, słuchaj. Cześć, Agnieszko. Asiu, a kwiatuszki zanim chlapiesz tym a kwiatuszki... No, troszkę się zapomniałam, bo tu mam po kwiatuszkach pochlapane, ale to nic nie szkodzi, ten złotko widać fajnie, więc... Wiesz, one są takie ażurowe, że to złote przebija od spodu. I tu, tak jak mówię, ja już przedawkowałam dzisiaj, przedawkowałam media i już nie ogarniam wszystkiego, wiesz? Musicie mi wybaczyć. Dla mnie dzisiaj to jest naprawdę przełamanie na wielu barierach, to przełamanie wielu barier i... Ale cieszę się, bo podobają mi się bardzo. A dziś otworzyłam nowy tusz i wymieniłam i okazało się, że Emark działa. Tusz. Agnieszko, kochana, bardzo Tobie dziękuję za cudnego koteczka i zapraszam Cię na warsztaty@asiaszuli.pl. Dobra, słuchajcie, jedziemy z motylkami, chyba że znowu o czymś zapomniałam, ale chyba już nie. Nie no, tyle atyciaczków, słuchajcie. Mam nadzieję tylko, że będą chętni do wymiany. Dobra. Ja potem, wiecie, jedynie jest mi tak zawsze żal, jak ktoś podchodzi, ja już nie mam atyciaczków, a ja mam ja przykro mi, nie mam i wiecie, no już nic nie zrobię, jak już ich nie mam. To zawsze tak, no dosyć szybko mi się rozchodzą. I chyba mi się nie zdarzyło, żebym przyjechała, że mi jakieś... A nie, tak, zostały mi raz. Jak mój mąż zabrał to... To było, nie wiem, ja przyjechał po mnie, mówię, ty to chyba, bo to było celowe działanie normalnie. Tyle się narobiłam, a ty mi ich zabrałeś, to... Nie no, była moja wina, bo ja je do walizki włożyłam, więc ja mogę, wiecie, na męża zwalać winy. Absolutnie nie była to jego wina. Wiecie, no, niczego, no, zdarza się, no, wszystko, wiecie, jak to jest amok przy warsztatach, tu coś tam, tu rozkładanie, tu to. Okej. Oczywiście nic nie szkodzi, wszystko. Nie, o zobacz, nie widać nawet, że... Powiedz Iwonka, no zobacz, no nie widać. Iwona, zobacz, Iwona, zobacz, Iwona, nie widać, Iwona, nie? Iwona, ej, nie widać. No nie widać w ogóle, że nie mam pochlapanych tych kwiatków, Iwona. Iwona, ej. Powiedz. No nie widać. No to wszystko tam wygląda, jakby było pochlapane. Iwona. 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 Nie jesteś? Chwilę mnie nie było, a tu no widzisz, no nie taką chwilę. Dobra, te już tu wszystkie wyschnięte, ile ich tu mamy? 20, tak? A tu mamy 30, bo te dwa były zrobione na pokazówkę. Mrówki, ja Was proszę, bo ja nie chcę tutaj uchodzić za męczyciela zwierząt. Wyrywajcie mi tu, nie wiem, mrówka to nie zwierzę, to jest jakieś paskudstwo, które mnie doprowadza do szaleństwa. Dobra. Czekajcie, bo mi tu uciekają. Ja zmykam, miłego wieczorku. Dziękuję, Paula, że byłaś. Ja też już kończymy, kochani. Już koniec. Już Was nie będzie. A, jeszcze sobie tylko chlapniemy białą farbą i...
Chlapanka z dedykacją dla Basi, naszej Ryżany Basieńki. Dużo zdrowia dla Basi, myślimy o niej. Pochlapane powiedzą. Dobra, słuchajcie. Taram! Ogłaszam oficjalnie prawie, że, bo już jeszcze tylko pochlapię na biało. Gdzie jest ten mój wichajster? Już to diabelstwo zgęstniało. Jeszcze mi tu trochę zostało, może coś tam jeszcze idzie. O, widzicie, znowu się coś tam nie pykło mi. No, widzicie tego dziada jednego? Żeby to nerwować. Dobra. A ja wam jeszcze coś pokażę. Słuchajcie, jeszcze efekt najlepszy na koniec. Znaczy, nie mam na myśli tego efektu, zaraz będzie, jak tylko ochlapię to na biało. Chociaż może dobrze, jakby one wyschły lepiej. Zdziobałam sobie już matę, słuchajcie, i nie wiem, jak się jej doczyszczę. Znaczy się w sensie tło. To jest moje tło do zdjęć, a chciałam, żeby dzisiaj ładnie było i zostawiłam go na live'ie. Zostawiłam sobie najlepsze tło na live'ie z jakimiś tam chlapaniami i mediowaniami. Nie wiem, czym jeszcze. No tak, brawo. Słuchajcie. A witam Erwinka, Ewunia, wspierających. Bardzo Ci dziękuję, kochana, witam. Mrówki przeraźliwie wyglądają pod mikroskopem i dzioby są tak potworne. Lepiej nie... Będę Ty mnie przerażasz normalnie z tymi Twoimi doświadczeniami w ogóle. Słuchajcie. Ja mam taki dings, to dostałam od... Słuchajcie, ja teraz nie pamiętam, a nie chciałabym urazić. Albo od Ali Skoczeń, albo od Beatki Hanulewicz. Pachnie cudnie. To jest chyba z Actiona. Taki mgiełka do ciała. Pięknie pachnie. Brokaci się. Na dowód mogę Wam tu zabrokacić zaraz na mojej ręce. Nie wiem, czy to będzie widać. Trochę jest taka zielowata trochę. Ale ładnie się tu... O, ja nie do tej kamerki. Na razie jest mokre, ale jak wyschnie to... O, tu widać już. I żeby nie było... Słuchajcie, ja sobie może zrobię taki szybki myk. Słuchajcie, daliście mi tak do myślenia z tymi napisami, że ja będę tu kombinować. One mi z żadnej strony nie pasują. No troszkę się załamałam teraz z tym. Wszyscy napisy. Ja będę teraz kombinować. Gdzie je tutaj wepchnąć? Bo mi się tak te ATC podobają. Słuchajcie, że mi tutaj te napisy nigdzie nie pasują. Zaraz to już tu składam wszystko na jedną matę. Można oczywiście, słuchajcie, sobie prysnąć. Też ja jeszcze mam tę mgiełkę z... Boże, jak to się nazywa? Ta taka... Wiecie, ja nią często... Ona jest Frosty i ona jest Sparkle. Rany, jak to się nazywało? Ta firma. Już zaraz tu do Was wchodzę. No dobrze, że sobie to przełożyłam, bo zaraz spróbuję, wyłączę się i będę czyściła moje tło. Czekajcie. Dobra. Obejrzyjcie, jak ja to uświniła. Teraz tam zerknę. Uwaga, wyjeżdżają adeciaczki. To są jeszcze weźmiemy te... Aha, jeszcze tu mamy dwa. Jeszcze tu mamy dwa. O, gdzieś dotknęłam chlapania białego. Wszystkie nasze dzisiejsze adeciaczki, słuchajcie, są tu. Już zabieram narzędzia, pójdą do mycia razem ze mną. Znaczy się ze mną do wanny nie będą wchodzić, ale pójdą ze mną do domu, żeby się umyć. Czekajcie, aż ja namierzę te pryskadełko. Jak ktoś ma, bo nie wiem, co kto ma, ale... O, tu mam jakąś resztówkę, ale ja mam gdzieś jeszcze cały nowy. To jest... O, właśnie. Shimmer Sparkle. On jest taki, wiecie, robi piękny błysk. No ten mi się już kończy, ja już tam chyba nie wypryskam z niego, nie wiem, gdzie mam ten drugi.
I to, wiecie, rozpryskuje taką poświatę mam pokazać, nie wiem, czy to będzie widać, jak mi się mieni, fajnie rączka. Natomiast to, wiecie, tu jest bardziej problem, bo to jest takie trochę żelowate, więc tutaj muszę tak bardziej z góry, żeby to opryskać, ale żeby nie za bardzo zmoczyć. Aczkolwiek to też wyschnie, więc no bez przesady. Popryskam po tych motylkach. I oprócz tego, że wiecie, motylki będą się ładnie mienić, to też będą ładnie pachnieć. Dobra. Wszystko złote, co się świeci. No nie wiem, może faktycznie gdzieś tutaj z boku. Kurczę, jakieś glitki. No, zmiana skoczek. Cześć, Samaj. Super delikatnie, czyli twoje. No tak, zwłaszcza z tymi mediowymi wkładkami, ale cieszę się. Musimy wybrać na zlot z ATC, no chyba bym nie chciała ich dla tych. Dobra. Ależ tutaj ten obraz dzisiaj mam jakiś taki, ale taki się mówi zwróciło. Znowu w inne media. No dokładnie. Chyba kiedyś wspominałeś, że od Beatki. No właśnie teraz nie pamiętam, czy to Ala, któraś dziewczyna to zostawiła i Beatka chyba, albo Ala i właśnie siedziała obok mnie. Siedziała obok mnie Beatka Hanulewicz, więc to chyba od Beatki jest. Nie, nie dawaj napisów. Napisów nie musi być, ale jak już to może na kalce byłyby idealne. Na kalce to już bym w ogóle, wiesz, jeżeli ja mam je przykleić gdzieś z boku, to kalka odpada, bo muszę je przykleić i byłoby to widać. Już bym nie miała tego pod co schować, wiesz? Całą motylarnię mam. Tak, i zostawię ją w tym orientarium. Czekajcie, gdzie mam ten mój... Tylko właśnie tutaj ten... Ale pięknie to pachnie, słuchajcie. On, widzicie, on ma takie złote, taki złoty brokat, więc fajnie to tutaj tak bardziej na złoto. Jezu, ale Jorzech to zloła dziochy. No nie, no przesadziłam. Dobra, wyschnie, będzie git. A te piękne ATC w Łodzi będę, to może się uda spotkać. No oczywiście, że się uda. Podchodźcie, kochani, witajcie wszyscy. Ja sobie to tu zostawię, żeby mi się wysuszyły te akwarele. Wiecie, sukces, nie umamrałam się. I teraz wiecie, co może być, że na koniec się złapię i się zbrudzę rękami, bo mam całe łapki brudne. Znaczy wiecie co, tak ogólnie martwię się, bałabym się tylko ubrudzić tymi woskami, bo to jest... Dziękuję. Na sznureczku, jak torebka herbaty. Sama i ty mi tutaj już nie... Ty mnie... Usuń ten komentarz szybko. Będę jeszcze na sznureczkach napisy musiała robić. Słuchajcie, to jest dla mnie mega wyzwanie było. Cieszę się, że się go podjęłam, że go skończyłam. Jest 30 ateciaków, więc do dzieła. Mamy ładnie tutaj, o widzicie, trochę mokre tu. No to nic nie szkodzi, fajnie będzie się świecić, wyschnie, będzie ok. Cieszę się, że się podobają. Jutro, dzisiaj już nie będę, bo jest już taka niefajnie za oknem i nie zrobię fajnego zdjęcia, o to chodzi. A jutro będzie ładnie, bo ma być cieplutko, więc rano wstanę, pięknie sobie poukładam. One też naprawdę, wiecie co, ja patrzę na podgląd w tym, o, muszę je podoklejać sobie jeszcze z tych boków. Patrzę na podgląd tutaj, no takie jest to szarobure, ale naprawdę one ślicznie wyglądają. No może to tak nieskromnie, że mówię, że ślicznie wyglądają, ale bardzo mi się podobają. No takie są zupełnie inne. Zawsze szłam w taką, wiecie, ja tu mówię łatwiznę, no bo robiłam szybko, wycinałam elementy, a chciałam takiego wyzwania się podjąć, żeby zrobić coś takiego bardziej, wiecie, skomplikowanego trochę, jak dla mnie. No i zajęło to faktycznie sporo czasu, ale jestem bardzo zadowolona. No to teraz będę myśleć, co z tymi Katowicami. Śliczne są takie. W ogóle te mintajowe papiery pięknie z tymi lemonkowymi mi się zgrały. Także do zobaczenia, kochani. My się widzimy w środę na warsztatowni. Raz jeszcze jutro Was bardzo serdecznie zapraszam na zapisy na warsztaty też w Katowicach. I potem to już ostatnie warsztaty. Ja już w tym roku nigdzie raczej nie będę prowadziła. Trudne wyzwania przede mną inne, więc to będzie chyba ostatni warsztat, na jaki ja się ogólnie zgłaszałam i w którym będę brać udział. Potem Wrocław, no ale Wrocław już był wcześniej. Żegnam się z Wami. Miłego wieczoru, Oliwstynko, a ja tak tu Wam pokazuję a kamerę mam, tu już się odsunęłam ze stolikiem bardzo mocno. Także
My w środę, słuchajcie, zapraszam Was na warsztatownię, a w środę na warsztatowni będziemy rozmawiać o możliwościach różnych zamykania albumów, czyli jakie można zastosować metody do zamykania albumów. Nie tylko magnesy, również inne rzeczy, więc mam nadzieję, że będziecie się też fajnie bawić, że będzie to też ciekawy temat. Ja postaram się, bo dzisiaj już nie, ale jutro wrzucić na fanpage'a ten, wiecie, zapowiedź, no, live'a. Bye, bye. Bye, bye. Bardzo Wam wszystkim dziękuję, kochani, za obecność, za naklejeczki. Ja jak wrócę do domu, jeszcze muszę pojechać odebrać paczki i pojechać do apteki, więc mam nadzieję, że jak wrócę, to uda mi się jeszcze dzisiaj wieczorem, najpóźniej jutro, ale to też wieczorem, bo ja w dzień to raczej tak nie ogarniam za bardzo, bo tutaj pracuję. Więc wieczorem, ale trzymajcie się. Jeszcze raz z całego serca Wam bardzo dziękuję, kochani, za dzisiejszą obecność i wspólne działanie. Zostawcie po sobie znak albo w kciuczku, albo w komentarzu pod live'em. Ja uciekam. Ja się po jednego zgłoszę, bo już wiem, że będę na zlocie. O, super! Super, cieszę się bardzo. Ja będę, słuchajcie, w sali zielonej. Nie wiem, czy tam ona ma numer. Dziękuję za miły wieczór, za cudowne opowieści, dziwnej treści, czasem trochę horroru, kryminału. Do następnego razu. Pozdrawiam. Pa, pa.